põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tervitus head jalgpallisõbrad! Suur rõõm on tervitada teid neljapäeva õhtul, võiks isegi öelda sellisel meeldivalt suvisel, päikeselisel neljapäeva õhtul siin Kadriorus, kus Eesti U21 koondis hakkab üsna pea mängima punktide peale ja seda siis Bulgaaria vastu. Meeskonnad ongi hetkel väljakule tulemas selle koondisakne esimene kohtumine siis mõlema meeskonna jaoks, kui Eestil on
selles valikgruppis juba üks mäng peetud, siis Bulgaaria jaoks on see esimene, aga enne kui detailideni jõuame, siis hümnid. No nii, hümnid kuulatud ja läheb vaikselt kätlemiseks. Tõepoolest, nagu öeldud, siis mõlema meeskonna jaoks koondisakna esimene kohtumine. Eesti on ühe mängu juba mänginud selles valiksarjas. Seda siis Kosovo vastu, kui saadi 0-2 kaotusvõõrsilt Bulgaaria jaoks. Aga jah, tõepoolest täiesti esimene mäng üldse selles valiksarjas. Ja vaatame siis, kes täna keda ja kui palju. Eesti tõepoolest U21 koondis on olnud natukene selline õnnetu aastakäik või ütleme siis vanusegruppsest aastakäik vahetub, aga selline vanusegrupp, kus ei ole need tulemused olnud päris oodatud ja on igasuguseid selliseid ka suuri pakke tulnud vastu võtta. Näiteks eelmine U21 koondis, kuhu kuulusid siis 2000. Aastal ja hiljem sündinud mehed. Või siis üleelmine, jah. Ja nemad siis jäid eelmises valiksarjas Roman Kozuhovski käe all üldse nulli punkti peale ja kaotasid kõik 10 mängu väravate vahe 0-32, ehk ise ei löönud mitte ühtegi väravat. No loodetavasti täna saab see murtud, sellepärast, et hetkel ei ole küll väravat arvetel avatud. Kosovalt, jah, nagu öeldud, saadi 0-2. Aga täna on kindlasti suurepärane võimalus see kodupubliku toel ka see vastaste väravaluk lahti muukida, milleni seni jõutud ei ole. Hetkel siis jah, ongi Eesti ja Kosovo mäng on ainus, mis selles valikgruppis hetkel peetud on. Ülejäänud kõik meeskonnad, ehk siis Bulgaaria, Saksamaa, Iisrael ja Poola on veel nii-öelda ka mängude arvestus nulli peal, ehk ei ole väljakule veel tulnud, või noh, nüüd Bulgaaria on. Aga väga selline märgiline mäng kindlasti, siis vanusegrupp 2002 ja nooremad mängijad saavad täna näidata, et ei ole see Eesti U21 koondis teps mitte nii halb ja võib-olla ka Bulgaariat üllatada. Bulgaaria selge on väike favoriit, aga mis teha, see käib tahes tahtmata Eesti jalgpalliga kaasas, et reeglina see favoriit on ikkagi vastane, mitte meie. On muidugi erandeid, aga need on pigem harvad siin. Eesti koondise peatreener Sander Post ja tema abiline Igor Morozov ka. Koosseisude juurde jõuame ka lähemalt siis, kui pall on mängu pandud. Saame vaatama hakata tänase mängu kohtunikud tulevad Belgiast. Mängu vilistab Jasper Veerguut, abikohtunikud Mattias Hillert ja Martin Tisters ning neljas kohtunik Kevin Van Damme. Nii et Belgia brigaad täna siis tõepoolest seda
seda kohtumist ohjes proovib hoida. Vaatame, kõik on vaikselt valmis. Belgia peatreener, või vabandus, mitte Belgia, vaid Bulgaaria peatreener Aleksandr Dimitrov oli ka pildis ja temal kindlasti väike favoriidikoorem õlul oli näha kulm natuke kortsus ka. Nüüd on pall mängus, selle paneb mängu Nikita Ivanov, vaatame koosseisud ka üle. Eestil alustab väravas numbril 1 Kaur Kivila, kaitse liin paremalt 2 Kristo Hussar, 4 Sander Alex Liit, 18 Tanel Tammik ja 5 Danil Sõtšukov. Keskpoolkaitsed alumised 17 Martin Vetkal ja 6 meeskonna kapten Kevor Palumets, vasakul äärel 11 Nikita Mihailov, paremal 7 Danil Kuraksin. Vähemalt nii on märgitud paberile, reaalsuses on hetkel ikkagi Kuraksin vasakul ja Mihailov paremal, nagu tegelikult oodata ka võis. Vaatame, Eesti võidab nüüd peaaegu palli ka, aga Vetkal ikkagi lõpuks vea teeb. Siis number 10 peal, nii nagu ka särk näitab Nikita Ivanov, alumine ründaja siis ja tipu ründes numbril 9 Aleksandr Šapovalov. Vaatame ka Bulgaaria koosseisul otsa, ehkki nende mängijate nimed on ikkagi suuresti võõrad ja ehk saame nendega siis mängu jooksul natukene lähemalt tuttavaks. Väravas numbril 23 Plamen Andreev, kaitseliin vasakult 13 Božidar Penšev, keskaitses numbril 4 meeskonna kapten Kristjan Petrov ja 5 Veliko Jelenkovic, paremal 2 Martin Stoichev. Kolmene selline keskvälja moodustis siis on meile siia joonistatud trio kujul, ehk siis sellises 4-3-3 formatsioonis Bulgaaria mängib. Meestest keskmine numbril 20 Kristjan Stojanov, temast vasakul 8 Stanislav Šopov, paremal 22 Asen Mitkov. Paremas ründes numbril 19 Nikolai Zlatjev, vasakul 10 Nikolai Ilijev ja tipu ründes numbril 9 Georgi Nikolov, kellelt bulgaarlased kindlasti iga väravaid ootavad. Tema ikkagi selgelt selle meeskonna A ja O ja ka Bulgaaria kõrgliigas kõvasti juba kanda kinnitanud, kui Bulgaaria tuleb mööda paremat äärt ja Stoichevi tsenerdusüritusele saab Sutšukov jala vahele. Nii et Bulgaarial kohe teisel minutil esimene nurgalöök kasutada. Aga jah, Bulgaarial tõepoolest see koosseis on väga-väga Bulgaaria põhine selles mõttes, et kõik mehed peaaegu mängivad jalgpalli ikkagi koduliigas. Kas siis kõrg või esiliigas, vaatame nurgalöögi ära, sest et siis on väike nüans lisada. Üks erand on ka ikkagi koosseisus. Mängivad bulgaarlased ikkagi madalasööduga selle lahti. Tuleb tõste värava ette ja sealt saab nüüd pea vahele õnneks Kuraksin ja hoiab palli bulgaarlase nina eest natukene eemal. Aga jah, tõepoolest Bulgaaria koosseisus on vaid üks mees, kes ei mängi Bulgaarias igapäeva jalgpalli ja selleks on Manuel Mirchev, poolkaitsja, kes alustab mängu pingilt. Aga Mirchev ka tema kohta saab ikkagi öelda, et mängib jalgpalli kodumaal, sellepärast et mees on Hamburgis sündinud, kasvanud ja kogu elu Saksamaal elanud ja hetkel siis regionaalliigas ehk tugevuselt neljandas divisionis mängib nüüd natukene Sõtšukov ja Kivila ei mõista teine teist päris nii, nagu nad võib-olla oleksid lootnud. Ja Bulgaariale teine nurgalöök siit jääb. Aga jah, tõepoolest Mirchev, siis Teutonia 05 on tema kodumeeskonna nimi. Aga Bulgaaria rivistuses on hetkel selles mängus vähemalt vahetuspingil. Bulgaarlastel teine nurgalöök. Taaskord natukene selline ebastandardsem lahendus, kui esimeses mängiti madal sööd karistusalasse, siis nüüd selline pigem pehme ja põrkega. Aga bulgaarlased üritavad pikendada, seal oli värava ees juba peaaegu seda noolimas Petrov, aga ikkagi eestlasi oli olukorras rohkem Šapovalov, kas nüüd saab Eesti ka palli vahelduseks kontrolli alla. Hetkel on see algus ikkagi suhteliselt Bulgaaria nägu olnud. Liit. Tammiku kaudu, Tammik otsib pikemaga Šapovalovi peale, aga seal on ees Veliko Jelenkovic, kes on ikkagi Serbia taustaga mängumees tegelikult, nimelt tema isa. Tema isa, kelle ees nimi oli, on siia maani, on Nebojša. Ehk siis Nebojša Jelenkovic, endine tippjalgpallur samuti ja tema siis samuti Serbiast pärit mõistagi, aga mängis karjääri jooksul Bulgaarias, kus sündis ka tema poeg Veliko. Ja Veliko siis Bulgaaria koondises mängimas, ehkki ka noorte koondises Serbiat esindanud. Nii U17 kui U16 vanuseklassides. Nüüd on Eesti natukene ka ikkagi survet peale saanud ja paar palli karistusala suunas riputanud. Väga hästi mängib Vetkal nüüd suurepärane kaitsetöö Martin Vetkalilt, aga korraks on Eesti uuesti pallist ilma jäämas. Ja õnneks siiski suudab Palumets ja teised mehed ka palli Eestile säilitada. Seal Vetkali
libistamise ohvriks langes Nikolai Zlatjev. Natukene ebakindlust ka, aga Hussar saab palli kätte ja nüüd Šapovalov, kas saab värava poole minna? Šapovalov läheb karistusalasse, mängib palli värava ette ka, aga sealt paneb nüüd jala vahele Toosa Majelenkovic, kellest juba ka juttu oli. Natukene ja kukub ja kas tuleb? Ei tule siit midagi. Natukene oli penalti lõhna õhus, aga seda mitte piisavalt ja otsustati siit mitte anda. Palumets läheb väga julgelt olukorda ja seal oli Iliev siis see mees, kellele tema jalgadesse praegu või jalgade lähedal ütleme, siis ikkagi täpselt läks. Ja õnneks siit viga ei fikseeritud küll ja out jäi Bulgaariale. No natukene oli penalti lõhna õhus selles Mihailovi olukorras, aga pigem jah ikkagi selline õnnetu ja 50-50 olukord, nii et aru saadav, et siit kohtunik kohe seda 11 meetri karistuslööki fikseerida ei soovinud. Nii-öelda mitte, et kohtuniku soovil oleks midagi pistmist sellega, kuidas väljakul asjad kulgema peaksid, aga hetkel oli tema voli seal ilmselt otsus langetada, eks see penalti natuke pehme oleks olnud küll. Bulgaaria taas kontrollib, pall paremasse äärde, kus on Stoichev. Veel kord paremale, Zlatjev Sõtšukovi vastas, tuleb seenerdus Kivilan kohal. Et Kaur Kivila ka saab sellise esimese püüdmise ära teha. Tema siis suvel naasis Itaaliast ja liitus FC Floraga, kes tema siis, kellega ta juba pikemat aega tegelikult oli kontaktis olnud ja siis nüüd suvel üleminek ära tehti. Eelmisel hooajal mängis Itaalias karpiridades Kaur Kivila, kuigi täpsem oleks öelda, et väga palju ei mänginud ka. Oli seal ikkagi selgelt teise väravahi rollis. Ja Hellas Verona akadeemiast siis mees läbi tulnud ja ka seeria A pingil istunud. Parimatel päevadel anti talle seda Itaalia kõrgliga õhkuga nuusutada. Nüüd Sõtšukov mängis hästi ja jätkas palli Ivanovile. Ivanov üritab jätkata, aga Stoichev on Sõtšukovil vastas ja lükkab palli külje auti. See tähendab seda, et Eestil on kasutada ka nüüd külje aut. Vast liiga pika viske peale hetkel ei minda. Vähemalt Sõtšukov ei olnud üldse sellise näoga, kukub Ivanov, aga eks ta siin natukene vist ikkagi liiga pehmelt tegi seda. Ja Bulgaarial on võimalik tulla kontrarünnakule, palli veab Šopov, kes viib selle nüüd vasakule. Iliev lõikab keskele ka, Iliev siis üks ikkagi nimekamaid mehi selles Bulgaaria rivistuses, selle juurde jõuame ka kindlasti veel. Temal sellest rivistusest kõige rohkem A-koondise mänge kirjas. Ehkki kellelgi ei ole väga palju kahel mehel peakski olema, kui ma siin õigesti kokku lugesin. Aga Iliev veel siis tõepoolest 8 mängu. Aga koondises ja Milano Interi akadeemiast tema siis sel suvel naasis Bulgaariasse ja mängib siis CSKA 1948 on selle meeskonna nimi, kus ta mängib. Nüüd Nikolov saab keerata, Nikolov lööb ja Bulgaaria läheb seda kohtumist 8. minutil 1-0 juhtima Georgi Nikolov. Pasarčiki Hebarri ründaja. Bulgaaria kõrgliiga paremuselt teine väravakütt, hetkel 4 väravat on löönud, jagab küll seda kohta, tuleb tunnistada, aga ikkagi väga kvaliteetne ründaja ja lahendab 8. minutil selle olukorra ära. Nii et ei olnud Eestil siin pikka pidu. Bulgaaria läheb juhtima, aga nüüd on oluline pea külmana hoida ja mitte lasta rohkem lüüa kindlasti. Sellepärast 0-1 kaotusseis ei ole ju veel teadu pärast mitte midagi, aga tõepoolest Georgi Nikolov, Matvei Igoneni klubikaaslane, Bulgaaria kõrgliigas Pasarčiki Hebarris, nagu juba öeldud, jäi liit hätta ja keeras Nikolov end tema pealt maha. Kivilale samuti püüdmatult ja ei olegi midagi teha. Hetkel on nii ja loodetavasti ei poe see värav nüüd Eesti poistele väga pikalt pähe. No Eestil oli tegelikult ju ka ikkagi esimestel minutitel siin väiksemat sorti võimalusi, mitte küll liiga palju, aga natukene ikka. Suutsime ikkagi üle poole minna ja natukene ka bulgaarlastele pinget tekitada. Aga no mängid on veel ikkagi väga-väga palju ja selge see, et see 0-1 ei näita hetkel veel midagi. Palumets võidab õhuvõitluse Nikolovi vastu. Bulgaarlaste see kõrgelt selline aktiivne pressing on see, mis hetkel Eesti kaitsjatele vist natukene liiga palju peavalu tekitab. Nüüd oli Petrov mees omal kohal, lükkas palli külje auti
Kristjan Petrov samuti ikkagi üks nimekamaid mehi, no sellest räägib ka ka kaptenipael, kaks mängu temal Bulgaaria koondises kirjas, samal ajal Eesti tulemas mööda vasakut äärt, Danil Guraksin mängib ikkagi tagasi, Tanel Tammik. Liit. Üritab ette poole mängida, aga Liidult nüüd täielik valearvestus ja saab minna Nikolov värava peale. Keskelt on toetust tulemas ka, Nikolov läheb, söödab keskele ka, segadust kui palju, aga lõpuks ikkagi Liit ja Vetkal suudavad sulgeda Šopovi seal niimoodi enda vahele kinni, et Kivila saab palli üles korjata, aga Liidult natukene sellist rabedust esimeste minutite vältel. Mis isenesest ei ole talle väga omas, et... Liit ju ka ikkagi juba võrdlemisi kogenud oma iga arvestades. FC Kuressaarel ikkagi selgelt meeskonna põhilüli. Sander Post ka liigset üllatumust või sellist rahulolematust hetkel veel ei ilmuta. No on selge, et Bulgaaria on vähemalt paberi peal meist grammi võrra tugevam. Läheb nüüd ja siit fikseeritakse viga, kuigi tundus küll, et natukene ikkagi ise keeras Zlatjev ennast Sõtšukovi jalapihta. Aga no Sõtšukov ei protesteeri ka, aga ta ei ole ka loomult väga selline protesteerija mees, nii et eks ta mõistab ka, et siin see ei aita mitte midagi, aga tundus natukene pehme esmapilgul. No Sõtšukov just kui ei teinud mingit liigutust ega midagi, vähemalt nii näis mulle. Aga eks sellel ole ka põhjus, miks mina olen siin ja mitte väljakul kohtuliku rollis. Nii, läheb tsenderduskaristusalasse Bulgaaria poolt, aga Šopovi pall jääb selgelt liiga kõrgeks ja ükski ei eestlane ega bulgaarlane selleni ei ulatu. Kivil alustab lühikesega Liit. Pikk pall Šapovalovi peale, Šapovalov võidab isegi selle õhuvõitluse, aga ei suuda palli omadele jätta. No nii, nüüd oleks vaja surve alla panna, Mihailov hästi pusib ka ja ei lase seal bulgaarlasel oma positsioonilt välja keerata. Üritasid bulgaarlased sellise häda lahenduse leida, see jõudis täpselt Palumetsa jalale. Ivanov suudab palli Eestile säilitada, pall paremale. Mihailov, tema vastas on... Tema vastu oli seal jõudnud Pentšev. Ja Pentšev ikkagi jäi Mihailovist grammi võrra tugevamaks selles olukorras. Ja nüüd tuleb Bulgaaria uuesti vastu, aga Vetkal näitab, et ei ole siin hõlpu midagi. Ja Martin Vetkal selgelt väga positiivselt on alustanud eestlastest isegi julgeks öelda, et kõige paremini. On bulgaarlastel natuke pahandust tekitanud Guraksinil, nüüd pall jala peal, Guraksin üritab värava ette mängida ka, aga pall võtab Rikošeti Petrovi jalast ja jõuab see järel täpselt Andreevi kätte. Plamen Andreev, Sofia Levski, põhiväravavaht, klubi oma kasvandik ja selgelt üks Bulgaaria jalgpalli tuleviku lootusi tema ka. Ehkki tegelikult Damian Hristov on varasemalt kandnud kapteni paela Bulgaaria U21 koondises, siis eelmistes mängudes siis Hristov, kes on tegelikult nii-öelda koondisega kaasas, ei ole tänaseks mänguks isegi üles antud, Aleks Božev on varuväravavaht pingil. Nüüd mängivad hästi eestlased, Hussaril on palli ala peal, tuleb tsenderdus madalalt ja kukub Šapovalov ja penalti! Ja me saame penalti, Aleksandr Šapovalov kukub, bulgaarlased ei ole üldse rahul ja küsivad. Aga see ei loe, see ei ole üldse tähtis ja Šapovalov võtab siit penalti välja. Minut numbriga 14. Ja küsivad need bulgaarlased, mis nad küsivad, no vaatame nii ja noh. No mängija tarkus võiks öelda on selle asja nimi. Šapovalov ikkagi sättis ennast sinna natukene niimoodi kavalalt ette ka ja Stojanov koksas vastu jalgu ja see tähendab penaltit. Pole midagi teha, nii on. Eesti U21 koondis ei ole ikkagi väga-väga pikalt üldse suutnud valiksarjas ju väravat lüüa. Aleksandr Šapovalovil on nüüd see võimalus. Tema vastas Plamen Andreev, no vaatame, kas Šapovalov lööb.
lööb selle penalti väravasse. Eesti on 14 valikmängu järjest väravata. Täna on nüüd võimalik see seeria murda. Šapovalov. Andreev. Sees ja on olemas. Eesti koondis viigistab mänguseisu 15. Minuti lõpetuseks. Aleksandr Šapovalovi penaltile saab küll Plamen Andreev natukene mingi jäseme vahele, aga väravast eemalda palli ei hoia ja 15. Minutil on mänguseis viigistatud. Aleksandr Šapovalov tõepoolest 15. Valik mäng siis ja eelmised 14 siis väravate ja nüüd 15. Murtakse see seeria. Nii et vähemalt üks selline verstapost on kätte saadud väga hästi tõepoolest Šapovalov tegutses sellele penaltile eelnenud olukorras, sai jala niimoodi kavalalt Stojanovile ette ja bulgaarlane võttis ta maha ja siit tuli penalti ja Šapovalov lahendab kindlalt, läheb küll löök keskele, aga see ei mängi rolli, kui palju on väravas, siis on kõik hästi ja neljas värav Eesti U21 koondise eest Aleksandr Šapovalovil 7. Mängus. Eelmised kõik on tulnud sõprusmängudes Bahreini U23 koondisele, siis üks ja Leedu U21-le kaks. Aga suurepärane, Eesti on mänguseisu viigistanud 15. Minutil ja ütleme nii, et siit on hea edasi minna küll. Aga Bulgaariat nüüd eks natukene ajas ikkagi vihasemaks kaase. Palumets saab praegu tsenderduse karistusalast minema klaaritud, selle riputes sinna Zlatjev. Kuraks sinne pusib ja käib palli üle külje joone ära, nii et külje out jääb siit Eestile. Stoichev ei suutnud palli väljakul hoida. Aga jah, vähemalt selline üks väike punn on pealt maha saadud, Eesti on löönud värava. Ja üks on lubav. Aga bulgaarlased tundusid ka, et ikkagi läksid natukene võite vihasemaks, aga natuke rohkem äksi täis sellest äravast ka kohe, siis kui pall uuesti mängu pandi, siis natukene agressiivsemalt ikkagi kohe üritati sellega tegutseda. Aga hetkel see õnneks tulu ei toonud. No nüüd oleks äge, kui saaks kontrolli ka endale täiesti vetkal. Viib palli paremale Hussarile jooksu peale, seal tema vastas on Pentsev. Mihailov saab palli hästi alla, Hussar, vetkal. Mängib madala söödukaristusalas, Šapovalovil on uuesti külg maas, aga sealt hetkel midagi ei määrata. Ja Bulgaaria on uuesti tulemas, õnneks on bulgaarlased hetkel võrdlemisi üksinda seal olukorras ja kukub küll Nikolovaga. Selge see, et sealt mingit viga ei olnud ja natukene ehkki laiutab käsi, siis siit oli ikkagi juba kaugelt näha, et läks natukene kalastama ja seda nägi ka Jasper Veerkuut. Sõtšukov keerulisest olukorrast tuleb hästi välja ja jätab palli Eestile. Külje audist mängimiseks. Vetkal üritab Kuraksinile pikendada, saavad bulgaarlased jala vahele Stoichev-isikus siis. Ja pall, noh, saame ikkagi natukene mööda külje joont edasi liikuda. Post ka, kasutab võimalust ja annab Sõtšukovile väikeseid soovitusi. Mida ja kuidas täpselt teha, Šapovalovil olid nüüd ikkagi päris korralikult käed küljes. See mees, kes need käed külge pani, oli siis see Serbia poissi Lenkovic. Aga kahjuks sealt viga ei fikseeritud, kui Raksin väga efektselt mängib nüüd Stoichevilt jalge vahelt. Aga Ivanov kahjuks palli kätte ei saanud ja Lenkovic oli sammu võrra kiirem ja oli hoopis esimesena selleks palliks valmis. Nüüd Nikolov teeb sellist häält, nagu oleks, ma ei tea, labidaga pähe saanud või mida iganes. Igal juhul Tanel Tammik õhuvõitlusest alle tuule alla tegi. Eesti saab nüüd minna. Danil Kuraksinil on palli ala peal. Kuraksin läheb ja lükkab, aga lükkab ikkagi mööda. Ai, suurepärane võimalus Eestil minna 2-1 seda mängu juhtima. Selgelt on nüüd Bulgaaria ära vajunud.
kuidagi pärast seda, kui nad ise juhtima läksid, jah, ütleme pärast viigiväravat nad natukene korraks nagu elavnesid, aga nüüd on jälle, noh, vaatame Kuraksin. Täiesti hätta jäävad Kuraksiniga ju tegelikult, aga lihtsalt see viimane puude on see, mis ei õnnestu ja Kuraksin vist, ma ei tea, kas säärega tabas seda palli või mis kohaga täpselt igal juhul raamidesse seda lükata ei õnnestunud, aga suurepärane võimalus Eestil 2-1 juhtima minna. Palumets võidab õhuvõitluse, see pall langeb lõpuks ikkagi bulgaarlastele, Šopov lõikab keskele, mängib väga kavala läbisöödu, aga nüüd on hästi kohal Sutšukov, hea positsiooni valik Eesti koondise vasakkaitselt ja eks oli natuke õnne ka, et ta täpselt sinna juhtus. Stoichev mängib natukene tagasi Zlatjevilt senderdus, selline natukene kavalam pall, aga see oli nüüd nii kaval, et isegi bulgaarlased ise ei saanud aru, kuhu see läheb. Ja õnneks ikkagi meie oma. Liit võib tagant läbi Kivila. Kivila jah, ei ole ka ikkagi väga palju mängida saanud viimase aasta jooksul. Temal selgelt Itaalias, noh, 3 aastat kokku oli, esimesed 2 olid ju väga head, ikkagi Hellas Verona eest sai seal korralikult mütata Primavera tasandil, ehk siis U19 vanuse klassis ja ka Serie A pingilistuda, nagu juba mainitud, aga siis kui ta sinna Karpisse Serie D-se ehk 4. liigatasandile laenati, siis seal oli üks kõva väravaht ees ja ei õnnestunud seal mitte midagi. Nüüd Nikita Mihailov on maas pikal ja see tundus päris hirmus vops. Ei tundunud üldse ilus. Põrkas kokku. Ivanov käib ka küsimas, et mis nüüd. No, loodetavasti oli lihtsalt selline kuidagi kehv kokkupõrge, kas on vana. Mitkov läks ikka väga julgelt sinna olukorda, aga no mis teha. Sealt oli keeruline hinnata ka, kas oli tegelikult viga või mitte. Lihtsalt Mitkov väga jõuliselt sekkus ja isegi kui sa väga jõuliselt keha paned, siis sellest võib ka päris korralikult haiget saada. Õnneks Mihailov sai vist lihtsalt sellise väikese vopsu vastu rinda ja on valmis jätkama. Nüüd on juba kõik hästi. Kussar on hästi bulgaarlased seljas, vaatame, kas Liit nüüd võidab õhuvõitluse, saab Nikolovist jagu ja pall jääb küll Bulgaariale, aga natukene ikkagi Liit kehtestas ennast ka Nikolovi vastu, kes esimese värava puhul talle ikka väga lihtsalt ära tegi. No mitte, et väga lihtsalt ära tegi, Nikolov ongi ka füüsiliselt on näha, et on väga-väga tugev poiss. Nüüd kukub Mihailov uuesti, siit viga ei tule. Mihailov küsib ka üldiselt, Veerhut on lubanud väga jõuliselt mängida esimesed 22,5 minutit. Siis esimesest poolajast pool on märkamatult täis saanud. Korraliku mängu oleme näinud mõlemalt poolt, võimalus isegi rohkem ehk Eestil. Palli on küll hoidnud rohkem selgelt Bulgaaria. Bulgaaria uuesti mööda paremat äärt tulemas, Stoichev. Ebaõnnestuvad nüüd täielikult ja see oli siis Stojanov, tundus mulle, kes ebaõnnestus pikema palliga üritab Kuraksin leida kohe Šapovalovit, aga see pall läbi liiga pikaks. Nüüd ei tohi lasta Bulgaariat sealt välja oma väljaku poolelt, hästi mängib selles olukorras Ussar, aga ikkagi out Bulgaariale. Tunne on just kui bulgaarlased oleks ikkagi tulnud natuke alahindama ka. Kuidagi viimased sammud on mitmel puhul tegemata jäetud, vähemalt kõrvalt vaatajale tundub niimoodi. Et just kui ei minda lõpuni olukordades, mõeldakse võibolla, et küll see võit tuleb nii kui nii ära. Hästi mängib, kui Raksin paneb keha ja Eesti saab palli kätte ja kohtunik laseb mängida. Väga hea tegutsemine kohtunikult, ühtlast joont on hoidnud täna. Vähemalt senise mängu vältel loodetavasti hoiab edaspidi ka pöörde pealt Ivanov, aga see läheb Kadrioru poole. Teile, mitte siis staadioni poole, vaid nende kaunite kortermajade poole. Ja Bulgaaria viib kõik mehed paremas säärde kokku ja sinna Andreev palliga virutab, aga täpselt sinna, kus oli Palumets, ja ükski oma mees selleni ei jõudnud.
Andreev on uuesti sunnitud klaarima pikemaga ettepoole, Palumets võidab uuesti õhuvõitluse. Et, ja iga tänase mängu vist tundub, et võidab see meeskond, kes paneb lihtsalt füüsise pealt tugevamalt, sest jõulist mängu lubatakse ja hetkel Sõtšukov väga hästi tegutseb paremal äärel, bulgaarlaste paremal äärel, meie vasakul äärel Zlatjevi vastu. Sõtšukov on senis Zlatjeviga tegelikult päris hästi hakkama saanud, ei ole väga palju võimalusi bulgaarlastel siit kaudu tekkinud. Sender Tustammik paneb jala vahele, lööb palli minema. Vetkal läheb kohe pressingusse Zlatjevile, Vetkal on ees ja ei saa Zlatjev tast mööda. Bulgaaria nüüd ebaõnnestuvad keskväljal sööduga, Šopov oli see mees, aga tulevad kohe kõrgesse pressingusse ka, Mihailov päris madalal langenud. Liit mängib pikemaga ettepoole Šapovalovi suunas, kas saavad eestlased nüüd palli kontrolli alla, ei lõpuks ikkagi ei saa, kukub Bulgaariale. Bulgaaria mehed löövad ka natukene tempot alla, hetkel ikkagi läks see vahepeal juba päris kiireks, ehkki see võiks just kui neile sobida, siis läks mäng ka füüsilisemaks ja kindlasti on selge see, et bulgaarlaste tehnilised omadused on grammi võrra kõrgemad, nii tugevamad, et võibolla proovivad nendele ka vähe rohkem rõhuda. Nüüd jälle ei jõua bulgaarlastel sööd kohale ka sellised lihtsaid sööduvigu annad teinud. Eesti on peamiselt ikkagi tegelenud kaitses seismisega ja Bulgaaria ikkagi palli vallanud. Kukub Tammik ja väga pahasti läheb sinna olukorda Mitkov, kes ka Mihailovi vastu väga jõuliselt tegutses, selline tundub selline vihane kukk olevat. Aga Belgia vilemees ei ole dialoogist väga huvitatud, peab hoopis ühe monoloogi ja no kuulge, see asi peab olema kollane kaart, no. Hea küll, praegu veel pääses, aga loodetavasti järgmine kord enam ei pääse, sest et hetkel küll oleks läinud natukene kehvemini, siis Tanel Tammikul oleks võinud olla siin platsiga adjöö ka. Väga jõuliselt see Mitkov on tõepoolest tegutsenud senise mängu vältel. Pusivad ja nüüd võetakse Eesti kasuks viga, Palumets kukub. Ja vahetab kohe Palumets ära. Kuraksin, tema vastas on Stoichev. Kuraksin läheb, kas võtab üks ühe vastu ette, üritab võtta, aga ei õnnestu see. Ja Stoichev ikkagi saab survelt välja tuldud ja võidab siit külje Audi omadele. Mikka ei anna armu ja kukub nüüd Nikolov. Sõtšukov tõmbab käest bulgaarlast, aga paneb kohtunik juba vile suhu, aga siis ikkagi ei anna ära. Nikolov on jäänud platsile endiselt pikali, Tammik väga jõuliselt olukorda sekkus, aga selge see, et kui sinuga mängitakse jõuliselt, siis pead sina ka jõuliselt mängima. Ja Bulgaaria esiründaja on pikali maas kukla, aga mingi probleem vist tundub olevat. Citeerides filmiklassikat, siis mis nad tulevad meie õue peale kaklema? See oli küll, jah. Tammik läks ja kehtestas ka natukene. küsida võib kõike. Teeme siis selle rubriigi ka ära, aga isesi kas Jasper Veerkuut ka vastuseid kavatseb anda. Aga see oli ka päris kummaline vaatepilt, kus see vist oli Zlatjev, kes pärast seda Nikolovi väikest põrget natukene jooksu pääses. Sõtšukov pani korraks käes ärgi külge, Zlatjev kukkus. Kohtunik pani vile suhu, aga ära ei andnud.
Ja eks ta natukene selline pehme oli ka, aga need särgist tõmbamised on sellised väga, väga hõredad kohad, kust võib igasuguseid asju välja väänata. Selge see, et kui viga oleks tulnud, oleks Sõtšukov ka kollase kaardi saanud, õnneks hetkel ta sellest pääses. Nüüd on Nikolov ka platsil tagasi ja valmis mänguga jätkama. Tammiku mängust on ka ikkagi näha selgelt, mees on natukene niimoodi vihaseks aetud, aga heas mõttes sportlikult vihaseks. Ei anna kellelegi armu, Mihailov samamoodi läheb ka nüüd jalga. Uuesti Nikolov, see mees, kes pikali on ja see mees tundub just, kui Eesti oleks võtnud ette selle mehe sellise täieliku annuleerimise plaani. Igal juhul Nikolov korralike vopse on saanud, aga noh. Ise nad alustasid. Ise alustasid ja nii Mihailov sai ju vopsu ja Tammikule mindi jalga ja nüüd mis sa norid, kui sa ise ei kannata. No loodetavasti ikkagi üle kätte see mäng ei lähe ja saame siin sportliku pingutuse saatel selle lõpuni pidada. Bulgaaria tuleb, Vetkal läheb selgas Laatjevile ja See on hea kino. Vetkal natukene ka ikkagi töötleb. Saab ka Veerhutilt väikese hinnang olukorrale. AS Rooma poolkaitse siis. Eesti koondise keskvälja täna mehitab. Ja Bulgaaril kasutada karistuslöök, seda toimetamas Laatjev. Laatjevilt läheb pall Nikolovi peale, Nikolov lükkab ka, aga see läheb täpselt Kivila peale. Ja Kaur Kivila jaoks oli see väga lihtne pall, mis kinni püüda. Ei olnud probleemi ühtegi. Sõtšukov, Kuraksinilt efektne jätka, aga oleks seal vaid mõni eestlane ka olnud. Ivanov jäi ikkagi natuke liiga kaugele. Hästi mängib Mihailov, suurepäraselt jõuab sinna olukorda ette ja bulgaarlaste sööt läbi ei lähe. Mihailov keerutab. Sõtšukovi palli uuesti tagant läbi. Mihailovil oli kohe seal seljas mitu meest eesotsas Šopoviga, kes üritasid palli kätte saada, aga õnneks ERC Flora ääre ründaja oli ikkagi sammude võrra väledam ja jättis palli meile. Liit, Tammik. Pikem pall ette poole. Natukene tundus korraks just, kui oleks keskaitse hädas ka, aga ikkagi oli lihtsalt selline kattevari ja sai päris korralikult klaaritud. Ja veel omadele ka. Jelenkovic oli siis klaari ja isikus. Iliev mängib ettepoole, Šopov viib vasakule, nüüd on seal Nikolov pall uuesti värava esise poole, aga Sander läks liidust mööda ei pääse. Ja nurgalöök kasutada siit Bulgaarial. Bulgaaria viib tornit kasti, Eestil on ka, ikkagi Aleksandr Šapovalov on kõige tipmine mees hetkel. Ja temagi seisab karistusala kaare peal, valvab seal Zlatjevit. Mängib Bulgaaria uuesti lühikesega, see on neil mingisugune salarelv, mille võimu me seni ei ole veel näinud. Uus nurgalöök jääb siit Bulgaariale ja seni minu meelest on nad peaaegu, et kõik nurgalöögid niimoodi lahti mänginud. Võibolla ühe riputasid sellise nii-öelda traditsioonilise palliga kasti. Paaril puhul oleme ju näinud sellist naljakat põrkega tsenderdust, mis noh, kui ei olda valmis selleks, siis võib päris korralikult pahandust külvata karistusalas kaitsva meeskonna jaoks. Tuleb selline, nüüd tuleb natukene selline traditsioonilisem lahendus, Šopov saab proovida ka, Šapovalov on õnneks vastas ja blokeerib selle ürituse ära, Vetkal läheb väga kõrgelt survetega, ma olen selge, seda on ka näha, et Vetkali füüsis on ikka midagi muud kui nii mõnelgi teisel mehel. Jaksab joosta ja väga korralikult ja kiiresti ja väledalt. Ai, kukub nüüd Mihailov, õnneks ei tabatud siin kuidagi kehvasti kedagi ja Eesti saab lõpuks palli tagasi ka, Vetkal nüüd natukene rabistab ja kaotab palli ära. Iliev tsenderdus Nikolovi suunas, aga Tammik on kohal enne Nikolovit ja
ja saab palli meile võetud. Nüüd tribüün ka natukene elavneb. Eesti. Eesti kaigub ja selline väga stiilne trumm on ka kaasa võetud, nii et kaasa elamist väärt mäng kahtlemata. Siit võib täitsa midagi ilusat tekitada ju küll senise mängu põhjal vähemalt. Tammik. Liit. Vaatab ette poole, aga ega bulgaarlaste see surve ei ole ka midagi nii tormilist. Ai, nüüd rabistavad natuke bulgaarlast. Chapovalov pääseb värava ette ja kõmmutab palli taevasse. Väga lähedal oli 2-1 värav taaskord ja kui Bulgaaria hoiab palli, siis meil tekivad võimalused, kui Raksin ja Chapovalov mõlemad on saanud ühe väga hea võimaluse, et siit omad 2-1 juhtima viia, aga taaskord ei õnnestu. Väga hea läbisööt Ivanovil, Chapovalov pääses silmitsi Andreeviga, aga Andreev oli just kui juba natukene nagu olukorrast väljas, läks siis taimamise peale, et Chapovalov võtsib tagumist nurka, aga Chapovalov paistis sihtivat hoopis esimest. Kahjuks ei läinud pall väravasse, Aga no võimalusi tuleb kindlasti veel, Eestil tulevad 5 meest soojendusalast ka ära. Ramon Sillamaa, kes Belgiasse siirdus, on Eesti publikut nähes silm nähtavalt rõõmsast tujus. Lehvitab ja naeratab. Samal ajal Bulgaaria on juba meie karistusalas, Šopov keerutab Kivilale täpselt kätte. No ja hetkel on muidugi, kui see nüüd esimene pooleks suudetaks niimoodi ära hoida, siis vähemalt osaliselt on väike võit käes, sellepärast, et Kivilal on päike päris korralikult silma ka. Aga teisel poolel on päike silma hoopis Andreevil. Ja teiseks pooleks kindlasti päike langeb ka natukene madalamale. Kuigi ja siin majad hakkavad ka vaikselt varjama ühel hetkel, ehk liiga suurt sellist päikse eelist kummalgi meeskonnal Kadriorus ei ole. Aga hetkel jah, platsil on näha väga ilusti seda päikse varju joont, mis tasab isi. Ja väravahi kasuks mängima hakkab. Nüüd on Eesti uuesti vastase karistusalas. Šapovalov peaaegu löögile pääsemas. Ivanovil paljala peal. Ivanov saab pusida, aga ei pusi sealt olukorrast välja ikkagi. Ja nüüd läheb Bulgaaria kontrarünnakule. Nüüd on 3-3 vastu. Peaaegu olukord 4 isegi. Šopov mängib palli vasakus äärde, aga Hussar on teinud hea spurdi tagasi ja võtab palli Eestile. Eesti tuli hästi kaitsesse, ehkki korraks jäime natukene valveta olukorrast. Nüüd ei Palumets päris üksinda ja ei olnud kedagi talle toetus pakkumas. Stojanov vahetab ära ääre, pall läheb Ilijevile. Ilijev siis see mees, kellel Bulgaaria A-koondises päris mitu mängu kirjas, täpsemalt 8. Ilijev konksutab, mängib siis uuesti Stojanovile. Eesti seisab korralikult kaitses, ei ole midagi teha. Tuleb nüüd Bulgaaria, Ilijev saab Hussari jalgadele pihta ja siis Tammik lööb palli pikemalt puhtaks. No nii, Šapovalov, läheb nüüd ja saab Šapovalov palli kontrolli alla ja saabki kätte ja läheb. Jõuavad ikkagi bulgaarlased korraks just kui tagasi, aga kõvasti segadust ja see Šapovalov, kes ei ole isenesest nende pikkade pallide pärast võitlemises tuntud kui selline, ütleme, väga kõva mees, sest et ka pikkust talle emakese looduse poolt ei ole just kõige rohkem antud, aga hetkel ikkagi Bulgaaria kapten Kristjan Petrov oli täitsa püsti hädas. Sofia CSKA mees, seal ka ikkagi selge põhimees. Petrov on 21-aastane. Aga jäi korraks just kui natuke hätta. No lõpuks muidugi ei ole vahet, kas sa jääd korraks natuke hätta või mitte, sest kui sa suudad olukorra ära klaarida, siis on kõik hästi. Pikem pall läheb teele, aga siit ikkagi eestlased saavad selle vähemalt ajutiselt minema löödud. Tammik. Oli siis see mees, kes lõi. Šopov üritab äärt vahetada, aga avab selle ääre täpselt Kuraksinile. Kuraksin vahetab uuesti, mängib keskele Ivanov. Paremalt äärelt on omakorda juba pakkumas Mihailov, sinna söötu ei lähe vetkal. Ja Eesti võtab natukene hoo maha, natukene rahulikumalt proovime siit nüüd läbi murda. Mihailov on muidugi teises ääres ootamas. Kui nüüd suudaks palli kiiresti sinna viia Mihailovile jooksu peale mängida, näiteks siis sealt võiks ju ehitada küll. Liit.
Hussar. Mihhailov proovib sealt läbi pääseda, see siiski ei õnnestu, aga liit on kohe uuesti vahel ja on bulgaarlastel tekinud sellise poolkaitsjate ja siis Nikolovi kui ründaja vahele selline väike tühimik, kus Eestil oli Kevar Palumets ilusti olemas, aga paraku ei jäänud pall lõpuks ikkagi meile. Stojanov mängib tagant läbi, aga Šapovalov teeb selliseid natukene moe pärast ka. Hoiab seal bulgaarlasi surve all, ehkki tegelikult ju pallini sellisele üksin täis joostes väga suurt lootust jõuda ei ole, kui just vastane mingit suurt käkki ise kokku ei keera. Aga hetkel Šapovalovi roll oli ikkagi hoida lihtsalt bulgaarlastel natukene sellist ebamugavust ka hinges. Nüüd tammikult paha valesööt, Bulgaaria on peaaegu tulemas kohe vastu, pusivad ja saabki lõpuks Šapov ikkagi välja sealt. Jätab palli Bulgaariale, Nikolov. Käsi küsitakse siit tribüünilt, aga seda peakohtunik ei anna ja ei tundunud vist ka olevat. Iliev, tema vastas Mihhailov, Iliev läheb, tõstab karistusalas see palli, aga kivil on väljas ja pall on meie oma. Ja Nikolov tundus alguses ikkagi palju hirmsam, kui ta edaspidi on. Nüüd sülitan kolm korda üle õla seda öelda, sest nüüd järgmise rünnaku Nikolov ei tuleks ja kohe ei kõmmutaks. Aga edasi see mängu jooksul, kui see värab välja, et ta on tegelikult Sander Alex Liit, kelle ikkagi põhiülesan on Nikolovi katmine, on ikkagi päris hästi hakkama saanud tegelikult. Ei ole üldse probleemi. Tundub gabariitidelt väga võimas mees ja eks ta ole ka, aga hetkel ei ole Eesti kaitsjatest veel nii lihtsalt jagu saanud. Siit nüüd mängib väga hästi olukorras Laatjev ja jätab palli Bulgaariale. Sai kui Raksinile pihta enne kui pall auti läks. Ja nii ongi. No jah. Jalg oli õhus ja vale out, jah. Vaatasin täpselt sama asja ja no sellist asja väga tihti ei näe, et U21 EM valiksarjas mees ei oska auti visata. Kusjuures see oli päris mitmes kord, kus ma vaatasin, et nagu tõuseb see jalg väga kahtlaselt üles ja ei tea, kas Bulgaarias on mingid teised reeglid või mitte, aga noh, ei tohiks. Igal juhul Belgia kohtunik fikseerib vale audi ära ja seda sellel tasemel väga naljalt ei näe. Seda enam, et see ei olnud isegi katse kuidagi pikka auti visata või midagi, kus tahes tahtmata on vaja palli väga kaugele visata. Šapovalov on maas pikali, eestlased nõuavad vigasid, seda ei anta. Liit puhastab ette poole, no oli vist natukene selline hädalahendus ka Mihhailovile. Läksid käed just kui selga, päriselt ka. Ai, Nikita Mihhailov, seda ei ole vaja, ära tee. See on ikka, no nüüd on mürgel lahti ka, Mihhailov kees lõpuks üle. Kees lõpuks üle ära ja Mihhailov ütleb, et ta jätab meelde. Kellega ta seal kemples nüüd? Ja no siit võib Nikita Mihhailovile punane kaart tulla vabalt tegelikult, sest et ikkagi pani ikkagi tutsu ära ka. No loodame, et pääseb, sest et no videokohtuniku meil ametis ei ole. No loodame. Äkki pääseb kollasega. Ei saagi kaarti või? Ei, saab ikka ära. Ja pelglasel Verhutil on palju selgitamist, mis toimub Mihhailovi, see üldse aru, õnneks pääseb kollasega Mihhailov praegu. Ja kollase kaardi saab kirjaga, no vaatame seda, nii kukub, pani päris jõuliselt keha, aga no sellist keha mängu oleme ennegi näinud ju. No jah, kaela ümbert võtad kinni, no kas see on okei või? Et no samas... No alguses tundus, et Mihhailov ikkagi pani konkreetselt tutsu ära vastasele. Ei liiev läks siin nõudma ja no on see siis löök või mitte, aga see, mida Bentšev teeb, see on muidugi omaette kino. Ma ei taha nagu hinnangut anda, aga minu teada on, et Mihhailoviga nii lähedased ei ole, et selline seljadagant kallistamine päris aksepteeritav oleks ja oli näha, et Mihhailov ka ei ole sellest lähedusest väga teadlik. Hetkel pääsevad mõlemad kollasega Bentševile ja Mihhailovile siis poole lõpetuseks mõlemale kollane kirja. Aga elu on mängus, see on lahe. Ja no meie jaoks ikkagi tulime kasudega välja sellest olukorrast ka, sest
et Nikita Mihailov on hästi mänginud oma äärel ja hetkel ka. Aga no see muidugi see, et sealt alustuseks üldse viga tuli, see oli ka kummaline. Eelnevad kõik olukorrad on niimoodi mängida lastud ja siis nüüd anti ära. Üldiselt Veerhutil ei ole täna probleeme olnud. Kõik on lubanud sellist jõulist mängu ja kõik just kui õigustatult. Aga see lest olukorrast ei natukene selline mõrk maik suhu küll. Mõru maik, tahtsin öelda. Soja kuraksin palli väljakul, ei hoia. Ja jääb out Bulgaariale. Stoichev nüüd ei tõstnud jalga üles. Esimesele poolele on lisatud vähemalt 2 minutit. 2 üle minutit mängime siis esimest poolaega. Veel. Aga Bulgaaria ja eks nad ilmselt lootsid, et tuleb natukene kergem jalutuskäik täna. Teda ei tulnud, Palumets mängib hästi, aga ikkagi võtame vea. Ikka võtame vea. No ja selles mõttes siin ei olnud palli olukorras ka, et selles mõttes ei ole nagu midagi pahandada, aga noh. No puude oli õrn, aga mis teha. Siin selleks vaidlemiseks nii suurt põhjust ei ole, see Mihailovi olukord oli pigem see, mis küsimusi tekitas. Karistusalasse Palumets paneb pea vahele. Palumets on võitnud neid õhupalle päris korralikult esimesel poolel. Eesti A-koondise treenerid ka tribüünil mängu vaatamas sai siin korraks pildis näha. Ja kukub nüüd. Kukkus Petrov. Petrov on endist pikal ja nüüd ei ole üldse mitte midagi viga. No head kinomehed ka ikka. Stoichev nüüd läheb ja mängib palli karistusala suunas, aga Sõtšukov on vastasse. Uuesti pall Stoichevil jala peal, tuleb tsenderdus Slatjevilt, Slatjev tsenderdab, aga seal on liit vahel. No ärge nüüd laske, hoiame nüüd ära. Kõva pusimine lõpuks Vetkal, pall ikka bulgaarlastel, Stoichev mängib ära vette, aga Tammik paneb jala vahele, nurgalöök jääb siit veel. Kasutada Bulgaarial. Väga rahulikult läheb seda toimetama Slatjev, ehkki aeg on kohe täis. No vast ikkagi lastaks ära mängida, jah, sest et siin esimene poolaeg ei ole ju väga palju seisakuid ka olnud. Samas tuleb palju, õnneks saab Kuraksinile pihta, õnneks saab pihta. Petrov oli vist see mees, mulle tundus, kes löögile pääses, aga õnneks oli Daniil Kuraksin täpselt ees, korralik pealöök tuli, aga pääseme. No nii, esimene poolega on lõppenud Eesti 1, Bulgaaria 1, üle 14 valik mängu lõime taas värava, mis on juba iseenesest väga, väga positiivne sündmus, aga siit sellest mängust võiks kindlasti rohkem kui viiki kätte saada. Nii et kohtume veidi vähema kui 15 minuti pärast, kui algab teine poolega ja loodetavasti see tuleb sama vinge kui oli esimene. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
Emirent esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Mäng jätkub juba. Viidas tuleb keskele, proovib lüüa ka lööb ja Stenjakov Viidas tahab seda Augusti kuu parimat väravat endale. Korralikult keerutab posti kõrval ära, Forsman ei saa endiselt aru, mis juhtus. Istub maas, nokkab üts ninani ja lööb Viidas ära. Päris korralik. No muidugi siin värava kontroll jälle, aga... Levadiale, komba. Kõik Levadia jõudnud Harju viimase väljaku kolmandikas peale Valneri põhimõtteliselt. Jätkatakse sinna Felicio peale. Felicio pääseb põmmutama ka, aga Harju blokaad on ees. Uuesti löök ja nüüd lööb Levadia ära ühe värava. Ei suuda Harju ikkagi vastu pidada ning saab Levadia viigi värava kätte. Paistab, et Mark Oliver Roosnup on selle autoriks täpselt 7. üle minutil. Ja ai, kui valus see Harju Otka laagrile hetkel on. Roosnup suudab selle ühe puutega peale panna ning nüüd Harju treenerite pink on samuti täies mahus püsti ja ergutab omasid veel vastu pidama. Videoruum vaatab seda asja üle, aga ei näe ühtegi põhjust, miks see värav ei peaks. Ja joone peale Mägimets oli tegelikult peale löögi oht. Oppa! Selline värav! Karl Robert Mägimetsalt selle hooaja esimene värav, Liiga Premium Liiga esimene värav. See oli uhke löök. No mees sai sättida, vaatame seal õige pea, näeme seda Kaunitari kordusest ka mängiti. Nüüd oli Paide natukene, vaatame, et seal mõned mehed on seljakalles ootavad, et millal see nurgalöök hakatakse sinna kasti panema. Maio läheb palli üles ära, Jaan. Ja saad läheb lööb tööle! Mis mängu me vaatame? 39. minut, 3-3! Poolajaga 6 väravat. Palju on Eesti, no. Eesti rahvale ikka täie raha eest. Üks kaunim kui teine ja nüüd on Tammeka pingil näod ikkagi väga naerul, kui siit näeme siit 26-27 meetri pealt. Noh, ei oskagi midagi öelda, siit väravai otsa võiks nagu vaadata, et kui löök nii kauelt tuleb, et siis... Ta oli kaitsis tasakaalust välja, see tegi kiire vea ära. Maarin, Tamm võtab vasakule jala, töögil sellega ei lähe. No, see ei lähe, läheb. Mitre proovib! Artjom Mitrev tagasi Premium Liigas, daamid härrad! See kahur pole kuskile vait jäänud ja tulistab praegu edasi 21. minutil Nõmme Kalju 1-0 juutima, et on kohe löödud. No need väravad, mis meie sinuga täna Eesti meistri liigast oleme näinud, on ikka. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa.
ABC Motors , Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ega see, et nad Kuressaares sammaka said ja ega see seal ka ikkagi, ütleme, mingisuguseid võnkeid ju põhjustas, et seal... Seal ikka käidi, kolge, ma olen olnud seal, seal mingisuguseid võnkeid. Ei, no see oli antud olukorras, kogu aeg. Antud olukorras on meile öeldud, et kui niimoodi... Kui niimoodi edasi läheb, ütleme mängu ütleme, poole peal, on tulnud nagu sellised noote, et kui niimoodi edasi läheb, siis ei saa praamiga tagasi, ei saa praamiga. siis... Sul on lihtne suur triatloni mees ujuks, eks ole? Ujuks. Aga jah, kõigil ei ole nii. Ei, no, et siin selgituseks, et ega seal, no, seal klubis, no, igasugune viik, noh, mingite ükskõik millise meeskonnaga suures pildis on ikkagi korralik nagu, noh, varumine. Noh, nagu sa ütlesid, võnge. Võnge. ei, selles ma ei kahta, et seal klubis sees nii on, niist nagu kõrvalt vaadates. Aga võta nüüd see aasta, noh, me oleme siin Harju vastu kaotatud punktidest rääkinud, noh, Tallinna Kalevi, kes siin on kõik Tammekad, Kured, noh, ma ei tea, kas... Noh, jällegi, kas on olnud sellist oega, kus Levadi oleks nagu nii paljudele... Madalama otsa satsidele punkti võtan. Jah, jällegi, noh, madalama satsi, ma ei tea, see aasta on kõdagi imelik nagu öelda midagi. No, aga no, saad ikka Levadi. Ei, no, jällegi kõdagi läbi ajaloo seal tabeli teises pooles või keskmike hulgas olevate meeskondade vastu. Ja endiselt on nad tiitlikonkurentsis rahulikult. On küll, aga no ma mõtlesin, ongi nende võngetega seoses, et seal ju, noh, kuuldavasti ju... Oli ikkagi paksu pahandus see põhjustanud, et mingid vennad olid sotsiaalmeedias natuke liiga lõbused olnud pärast seda juba nädaltagust noh, siis punkti kaotust, et seal üks oli vist mingil platvormi natuke üks välismängija natuke liiga lõbused antsu teinud ja siis juba sealt pandi korraks tuublisse treenima ka. Ne? Sa tead midagi või? Mina ei tea midagi. No räägi, no, selles mõttes, kui sa no, räägi nimedest. Konkreetselt, kes pani video, kes saadeti. Siis mina ei tea seda. Ei tea, jah. Ei tea, jah. Ei, no, jutud on. Ei, ma jälgin neid seal Instagramis ja Facebookis, keda, noh, neid... No, ikkagi. üks teine platform meil ei antud juhul. Ahaa, no neid ma ei jälgi ka. Vaat, see on ka, see ma ei ole ka kõva TikToki vaata. Need moodsad. Ah, ühesõnaga ta pani, eelmine nädal nad mängisid... Said kotti, jah? Kaotsid kotti. Et Kuregast pahe, jah? Kaotsid Kuressaarele ja siis peale seda mängu. Pani keegi video sotsiaalmeediasse ja sai pahandada sellest. Aga saadeti tuulisse lause. Ja. Liiga lõbus video. No, tantsule on natuke. No, ütleme, mina ei, saan no, väga hästi aru, miks. Ei, ma saan. Ei, me ei pea siin rääkima nagu sellest, et Levadias ollakse karmid, vaid mine proovi kuskil välismal teha ja, see pulli ja vaata, mis suga siis tehakse. Ei, no just. Hea, kui tuulisse saadetakse. Isegi hästi läinud. No see on jah, see on nagu, ma ei saa ka sellest, noh, ma ei saa aru, noh, ma ei peagi sellest aru saama. Aga jah, see ma olen seda isega täheldan, nagu isegi oma mäng ja kui ma mängisin, siis noh, mõtled, vaatad, seal teed oma selle sotsiaalmeedia lahti ja noh, ise ei paneks, noh, ma ei tea, noh, esiteks, noh, ma ei tea, topid kogu aeg seal. Selles mõttes, oleks näiteks 1-3 kaotad, noh, siis ma ei pane, siis ma ei lähe Instagram, ei pane pilti, nagu kuidagi veider on või midagi. Kaotuse järel nagu rõõmise näoga pilti, noh, ei ole nagu vist väga kohane. No jah, et pane järgmine päev siis, kui et vaja, selles mõttes, siis on juba suva, aga... ei saa nagu midagi klubile ka ette heita selliste lükete puhul. Et... Nagu... Ja ma ütleks, see minu mõelest nagu see näitab, et noh, nagu kord on majas, eks ole. Et kui tiitli peale nagu mängid ja noh, eriti nüüd praegu ollakse siis seisus, kus nüüd on derbi tulemas, eks ole, kui Flora selle võitma peaks, siis nagu siis on, see on 5 punkti vahe. No. Okei, see ei ole nüüd praeguses hooaja faasis mingisugune katastroof veel, eks ole, aga vaadates, milline hooaeg meil on, siis noh, ja kuidas praegu nagu minnakse, väga kiiresti käriseda see asja. No minge vaadake, kuidas Roy Keane sellistel asjadel reageerib. Et, siis saab nagu pildi ette. Jaa. Et noh, ongi, väiksed võnked käivad asja juurde. Ei, no võnked, suured, eks seal on
Ei, no eks seal on neid võnkeid see aasta ju olnud ikkagi päris korralikult, ilmselt. Et noh, igasuguseid. Aga endiselt. Tiitlemängus sees, jah. Mis sest, et ma ei tea palju sellele tabeli tagumisele poolele punkte on kaotatud. Ilmselt rohkem kokku kui viimase 10 aastaga ma eeldan. No nii, tere tulemast tagasi teine poolaeg Eesti ja Bulgaaria U21 koondiste vahel kohe-kohe algamas. Bulgaaria teeb vahel 2 vahetust ka. Väljakult lahkuvad siis Nikolai Zlatjev ja tema koha võtab meil platsil sisse Petar Andreev, kui ma nüüd õigesti vaatasin. Ja ära läks meil ka lisaks Zlatjevile tuli ka Mitkov ära, numbrial 22 ja tema asemele siis number 6 Emil Tsenov. Nii et 2 vahetust on Bulgaarial nüüd ära tehtud. Eesti jätkab täpselt samas rivistuses, kellega esimene poolaeg lõpetati ja ka alustati. Ehk siis no ei ole otseselt ka ju vaja mingisugust muutust teha. Eestlastest ühel on kollane kartal Nikita Mihailov poole ja lõpus seal endale võttis, kui no võib öelda, et teataval määral ikkagi õigustatult ja põhjendatult protesteeris kohtuniku otsuse vastu ja protesteeris nii, et läksid käed ka vastase külge korraks. Ja vastase käed läksid ka Mihailovi külge, mõlemad sealt olukorrast kollase kaardi said. Ja mõlemad kollase kaardiga mehed jätkavad ka väljakul. Nüüd natukene Petrov keskaitses. Mängib natukene rabedalt, aga siiski pall jääb siit olukorrast ikkagi Bulgaariale. Kõva pusimine out jääb nüüd uuesti Bulgaariale. Nii et usutavasti jätkame sealt, kus esimesel poolel pooleli jäime, et Bulgaaria pigem ikkagi hoiab palli. Seda pallihoidmise kvaliteeti saime esimesel poolel ka näha, ehkki ilmutati vahepeal ka teatavad sellist rabedust, et kus ei oleks võib-olla isegi osanud näha, et sealt võiks eksimus tulla näiteks sööduga või millega iganes, siis bulgaarlased eksisid. Aga jah, Eesti värav siis 15. minutil penaltist. Aleksandr Šapovalov selle teenis, Kristjan Stojanov oli see, kes talle karistusalas vea tegi. Šapovalov targa mängijana sättis ennast täpselt niimoodi ka, et talle oleks hästi lihtne viga teha. Ja selle vea ta kätte sai ning penaltist Eesti siis mänguseisu viigistas. Georgi Nikolov oli bulgaarlaste poolt mõned minutid varem avavärava löönud, nii vaatame vasakul äärel, seal on olemas Benchev, tema vastas Hussar. Sööd läheb tagasi jõu nüüd keskele. Bulgaaria nüüd ikkagi tahab vist kohe poole alustuseks värav ära lüüa. Mihailov on Benchevil vastas, seda paari sai esimesel poolel ka näha. Väga hästi nad oma vahel läbi ei saanud, üks tahtis küll teist natuke rohkem kallistada kui teine, aga õnneks päädis vaid sellega, et mõlemad mehed said hoiatatud.
Ei enamat õnneks. Värava sinne lahti löökeb Kaur Kivilale. Ja Bulgaari hakkab uuesti rünnakut üles võtma. Petrov mängib Ilijevi kaudu. Ilijev on nüüd langenud päris just kui vasak kaitsjaks. Ja Bentsev siis kõrgemal ehkki, ütleme, idee poolest peaks need rollid olema teistpidi, eks need ilmselt ole ka, aga niimoodi jooksvalt vahetatakse. No nii, Nikolovile nüüd sööd õnneks kohale ei lähe. Liit sellise poolakrobaatilise sooritusega hoiab selle asja ära. Ivanov saab vasta vahtimist. Ja ei tule vilet, ei tule vilet. Ivanov on maas pikali, sai Stojanovilt käega vastu nägu. Vähemalt tundus küll niimoodi ja päris valus tundub olevat Ivanovil, aga Bulgaaria jätkab ründamisega Ilijev. Läheb nüüd ai, aga Kaurkivil on õnneks kohal. Kaurkivil on õnneks kohal, Šopov oli see, kes pöörde pealt löögile sai. Aga Kivila jaoks oli see lihtne saak. Ei läinud löök väga nurka ja ei olnud väga tugev ka, nii et ei valmistanud väga suurt raskust väravahile, kes siis sel suvel Itaaliast Eestisse tagasi tuli. Aga palju on uuesti Bulgaaria käes. Paneme surve alla, paneme hästi surve alla. Vetkal kukub ja siit tuleb viga. Ja lööb palli minema ka ja siit peaks tulema kollane kaart. Ja Stojano võtab endale siit kollase kaardi. See on kõige rumalem kollane kaart, mille sa mängu sellises faasis võtta saad. Lihtsalt... No... Ja me oleme näinud neid suurest frustratsioonist palli ära löömisega. No siin ei tundunud mitte mingit põhjust olevat. Teine poolegi just algas selline... Väike cool down või jahtumispaus on just selja taga ja siis sa võtad endale sellise kollase kaardi. No, siniste brillide läbi vaadates loodame muidugi, et see maksab kätte talle ühel hetkel, aga jah, noh, ütleme, Bulgaaria treeneritele ei ole küll põhjust mängija üle väga rõõmus olla, kui sa sellise asja eest kaardi saad. Ai, Palumetsapall nüüd ei jõua kohale ja Bulgaarial on võimalik tulla kontrarünnakule. Ivanov läheb lihtsalt, teeb vea ära. Ja saab siit ka kollase kaardi. No siin ei ole midagi teha, see on kollase kaardi koht. No Ivanov läks ikka selgelt rünnakut maha võtma ja selline tark taktikaline viga, sest oleks pääsenud ju Tseenov päris vabalt Eesti värava poole jooksu ja tal oli ikkagi kaaslasi ka kaasas, nii et pidas Ivanov targemaks selle rünnaku varajases faasis pigem maha võtta. Sõitsukov. Ai, no nii, võtame nüüd kaasa, aga Šapovalovi puude ebaõnnestub ja siit oleks võinud jooksu pääseda küll. Aga väga meeldiv on näha seda pingutust, mis mõlemad meeskonnad väljakule panevad ja selline... No nüüd on see asi ikkagi juba mitte ainult punktide peale, vaid ka põhimõtteline. Esimesel poolel neid pingeid kerkis siin õhku päris korralikult ja värava esised ikkagi... Kui nüüd väga kujundlikult ja kunstiliselt läheneda, siis särisesid elektrist. Aga eks see ole nüüd ikkagi väikest viisiga selline tõestamise koht, et meie meeskond on parem ja loodetavasti on see siis mängu lõpus see meeskond sinistes särkides. Läheb nüüd Šapovalovile, palju Šapovalov ei ole, sulu seisus. Šapovalov on silmitsi väravahiga, kukub, aga ei midagi. Palli mängu näitab belglasest kohtunik ja Šapovalovil väga hea võimalus, aga see jääb kasutamata. Sest oli see siis see Serbia poiss, kes seal tagasi tööd tegi, Jelenkovic, kes libistas just kui täiesti selja tagant Šapovalovile jalgadesse. Kaugelt tundus nii ja no eks siin sinised prillid mängivad ka rolli, aga kohtunik oli lähedal ja juusis ei olnud viga. Väga hästi mängib Hussar, aga ei saa palli... Talli kätte üritas. No nii, vaatame olukorra üle ka. No tont sa siit aru saad, kas oli viga või mitte. Siit ei ole võimalik midagi öelda. Kukkus Šapovalov ja palli puutus Jelenkovic ka. Aga kumba see mees enne puudutas, sellest selle nurga alt aru ei saanud. Igal juhul kohe selline pingeline olukord Bulgaaria väraval ka. Šapovalov on hoolimata sellest, et ta on ikkagi julgelt pool pead lühem nendest Bulgaaria kaitsetest, sest ta on ikkagi väga korralikult peavalu tekitanud neile. See on ise mängu vältel ka sellistes pikapalli olukordades.
No esimesel poolel meenub üks olukord, kus tuli konkreetselt pikk pall pea peale niimoodi, et Bulgaarlan oleks võinud selle vabalt peaga ära lüüa. Teine mees oli veel julgestamas, aga Šapovalov pusis palli lõpuks meile välja. Palumets läheb õhuvõitlust võitma, see ei õnnestu, aga pall läheb ikkagi Eestile, nii et natukene õnnestus ka. Tsirkusetendust ka Božidar Pentševi esituses. Palli pea peal põrgatamine oli selle etüüdi nimi siis. Aga see on täitsa müstika, kuidas Šapovalov suudab neid õhupalle võita bulgaarlaste ees, sest et selline sitkus on tema suur trump ikkagi. Ja on seni ikkagi jah, korralikult sellist meelehärmi tekitanud nendele pikkadele bulgaarlastele. Stojanov tõstab palli vasakule Pentševil kohe tsenderduseks võimalust ei tekkinud ja eestlasi on kastis ikkagi rohkem ka Tsenov Stojanovil läheb pall korraks jala pealt ära Vetkal saab selle kätte Palumets Vetkal mängis väga hästi Vetkal on üldse terve mängu vältel väga hästi tegutsenud ja ikkagi näidanud, et Rooma kool on midagi muud kui see, mis enamusel teistel meestel platsil ette näidata. Hussar, Mihailov. Jätkab hästi Mihailov ja Hussarile ka, aga Hussar natukene ja jätab palli küll auti, kui tark tegutsemine Eesti koondise paremkaitselt. Ehkki jah, korraks juba tundus, et läheb natukene ära ja võibolla liiga pehmet läks sinna olukorda. Aga lõppe ja kõik. Ja nüüd on Šapovalovil korralikult, ollakse tal uuesti seljas Šapovalov ja suudab palli säilitada. Väga hästi mängib Šapovalov. Ai. Just hakkad kiitma ja siis lihtsalt selline õnnetu juhus, kus läheb jalgalt ära ja ei olegi midagi teha. Aga Šapovalov ei osanud seda oodata, tahtis natuke kiirema suunamuutuse teha ja siis korgid enam ei kandnud. Aga pall on Eesti oma õnneks ja saame alustada uue rünnaku ülesvõtmisega. Tammik. Liit. Läbi sööd Šapovalovile, Šapovalov kukub. No kuule, no siit võiks viga anda küll ju. Palumets, no nii, mängi nüüd vasakule. Kuraksinil on pall jala peal, Mihailov liigub veel värava ette. Tuleb tsenderdus, aga läheb liiga kõrgeks, siiski jõuab lõpuks Ivanovile kohale. Mihailov on küll olukorrast väljas, aga Ivanovilt tuleb tsenderdus, oi, kui napilt. Otsis niimoodi, et peaaegu vaata, et oleks sinna tagumisse nurka ära keeranud, aga Andreevil praegu veel viimaseid minuteid on see päike ka ikkagi silmas. Kas nii natukene? Ehk jah, mitte enam nii palju, et see teda väga häiriks. Aga Ivanov oleks olnud vasakujalgne, oleks et vasakujalaga keerutanud, oleks võinud vabalt sisse keerutada. Nii et jah, kahjuks praegu niimoodi. Aga Ivanov ka ja Šapovalov ka, mõlemad väga, väga hästi mänginud selle mängu vältel. No vaata nüüd, kohtunik, no vaata nüüd, mis Šapovalovile teeb. See oli ikka korralik kallistamine ja noh... Aga paneb palli mängu. Pall on mängus ja see jätkataks bulgaarlaste poolt hoopis ja tuleb Eestile nurgalöök teiselt poolt. Seda läheb andma ja uuesti Palumets, aga mängivad ei mängi lühikesega. Palumets küsis, et Mihailov paneks kohe lühikese, aga ei olnud ikkagi mõtet. Jõudsid bulgaarlased ka sellele järeldusele, et eestlastel midagi kavalat plaanis on. Ja siis ikkagi... No nii, bulgaarlased vaatavad ka, et mis mees see sulte varegemi mees siis on. Palumetsalt ei aapall, aga tuleb penalti punkti juurde, Mihailov saab selle peaaegu alla ka, aga siis ikkagi võetakse siit viga. Aga jah, no Mihailov ilmselt ei ole bulgaarlaste jaoks kuigi heas kirjas selle esimese poole järel, nagu eestlaste jaoks ilmselt ei olnud Mitkov, kes küll vaheajal välja vahetati. Aga hetkel ikkagi sõbralikult lahendavad olukorra Jelenkovic ja Mihailov. Mihailov peab natuke ettevaatlik olema, aga selge see, et siin olukorras midagi kollase kaardi väärilist ei olnud, isegi lõhna mitte. Ja kõik on hästi. Liit mängib tagant läbi. Kivila. Väga julgelt mängib Kivila, aga tuleb ikkagi olukorrast välja publikul ka natukene sellist ärevust korraks.
Ja suluseis. Suluseis fikseeritakse siit bulgaarlasele. Eesti U21 koondis võitis ju viimati mängu Leedu vastu. Seda siis eelmise aasta novembris. Täna oleks päris tore sinna üks peatükk juurde kirjutada nendesse noortekoondise võitudesse, mida ei ole kuigi palju olnud. Enne seda viimati valikturniiri võit 2019 sügis. Kui Lätile tehti siis 2-1 tuul alla. Ja pärast seda ikkagi valikturniiril ei ole need tulemused päris sellised olnud, nii et selline peaaegu 4-aastane paus on Eestil võimalik täna lõpetada, aga selleks on muidugi vaja üks värav vähemalt veel lüüa. Palumetsaga natuke pandida keerulisse olukorda ja ei saanud sealt hästi palli omadele jätkata. Ikkagi lõpuks on pall meie oma, Kuraksin, Vetkal. Uuesti Kuraksin, Šapovalov oli ka pakkumas, aga siis bulgaarlased jõudsid juurde. Kuraksin mängib tagant läbi, Tammik, Palumets, paremas särde pakub omakorda Hussar. Palumets mängib julgelt, aga ei saa palli Hussarile viidud ja siis... Ja lõpuks ikkagi jääb out meil. Ma läks natuke võibolla rapsimiseks ka sinna ettepoole surumisega, aga... Õnneks suutsime palli säilitada. Hussar vaatab, kuhu visata. Siin pakkumisi tehakse küll. Vetkal keskendub peamiselt Tseenovi kinnihoidmisele. Läheb pall Šapovalovi peale. Nüüd on Petrov valvel ja hoiab päris hästi. Aga Šapovalov on talle ikka korralik selline pind varbas olnud. Kukub üks bulgaarlane, see on Šopov. Aga ajab ennast ka tasapisi püsti ja saab ikkagi mänguga jätkata. Bulgaaria tuleb nüüd mööda paremat äärte, aga Andreev kukub, aga no kuulge. No ma ei tea. No selligi... Mina ei ole elus puhtamat pallimängu näinud. See oli küll päris hea. No vaatame ja Tammik läheb ja no nii puhtalt lükkab palli ära. Ja okei, no läheb seal ikkagi pärast talle jalga, aga veanõudmisest oli küll asi. Veanõudmine tegi selle olukorra ikkagi palju koomilisemaks. Tammik jõudis ikkagi sekund parem palli nagu vastase nii. Ja, mitte sekund varem, aga kui siin juba kunstlikuks või kunstiliseks minna, siis ütleme nii. Pall bulgaarlaste poolt karistusalasse. Eesti on tegemas kahte vahetust. Platsil on tulemas Ramol Sillama ja Henri Leoke. Ai, nüüd Ivanov ei suutnud palli meile hoida ja see sööt, mis oli ilmselt adressaadiga Aleksandr Šapovalovile, siis ikkagi ei jõudnud kohale. Šopov. Mängib vasakule, seal on Benchev. Benchevilt pall värava ette, liit paneb jala vahele, lööb palli minema. Mihailov, no nii, võta nüüd kiirust. Ja Mihailov võtab kiiruse ja siit on viga ja see on teine kollane ju. Ei ole, vaatsin valesti, ma vaatsin, see oli Benchev, kes seljas rippus, aga see on hoopis Šopov ja usutavasti, jah, Benchev ikkagi seal ei oleks seda viga ära teinud. Aga korraks oli küll juba selline tunne, et kas tõesti. Eesti teeb kaks vahetust, Nikita Mihailovi mäng saab läbi kõva tööpäev ja tema asemel platsile siis Henri Leoke. Läbi saab ka Aleksandr Šapovalovi tööpäev, kes kindlasti väärib ka väga suurt aplausi. Suurepärane mäng Šapovalovilt ja selle eest tasuks ka värav. Tema asemel siis Ramol Sillama väga väle mängumees. Ja näis, kuidas Sillama siis tipus toimetama hakkab. Eesti meistriliigas Tallinna Kalevi eest mängis ta ju peamiselt ikkagi äärepool kaitses. Aga täna siis jah, ikkagi läheb rünnakule. Coming off number 9, Aleksandr Šapovalov, number 11, Nikita Mihailov.
And coming on to the bench, we have number 16, Romualdo Sillamaa, and number 23, Henry. Eesti mängib tagant läbi Kivila kaudu, Kivilal on ka, aega on. Saavad nüüd bulgaarlased keskväljal Stojanovisikus jala vahele eestlaste püstsöödule, mis on mitte päris püstsöödule, aga sellisele läbisöödule ütleme siis madal püstsööd. Aga jah, paraku olid bulgaarlased kohal. No nii, Leoke, tööta. Aga keerab ennast ikkagi maha bulgaarlane ja on nüüd minemas Stojanov karistusala suunas, seal veel on ikkagi on palli ala peal, neil tuleb löök ka segadust kui palju, Nikolov nõuab kätt ja nõuavad kõik bulgaarlased äkki kätt. Aga seda belglasest kohtunik ei anna, Verhut on väga resoluutset otsuste mees, vähemalt tundub niimoodi, et kui tema otsustab, siis nii on ja see ei kuulu vaidlustamisele. Ehk esimese poolel ühe korra ikkagi Eesti kasuks tundus, et jättis Vile puhumata, ehkki Vile juba suhu oli läinud. Aga meile sobib, kui siit penaltit ei tule, see on väga positiivne. Ai, keerab nüüd. See oli liiem mulle tundus. No, siin sai liit, sai ikkagi vist suht konkreetselt vastu vahtimist lihtsalt ju. See vaevalt käsi oli. Vähemalt nii tundus mulle. Loodetavasti teile ka. Kivi lavab lühikesekalt. Palumets. Kuraksin üritab jätkata, aga ikkagi mitte. Liit on õhus kohal õnneks ja siit nüüd saab Leoke palli kätte. Mängib tagant läbi. No, tuleb nüüd loota, et need vahetusmehed sulanduvad mängu sama hästi, kui olid mängus sees Mihailov ja Šapovalov. Sest tõesti need mehed, kes välja võeti, olid ühed ikkagi põhilised need, kes esimesel poolajal pahandus tekitasid vastastele. Aga üldiselt ka ikkagi Eesti on väga meeskondlikult ja hästi mänginud seda kohtumist. Ükski mees ei ole ansamblist välja langenud ja mitte, et oleks olnud põhjust, selleks põhjust, et keegi oleks pidanud välja langema. Või et oleks nüüd kellestki seda oodata, kõik on ju ikkagi kogemustega mehed ühelt või teiselt asemelt kodust või võõrsilt. Aga Henri Leoke palliga ja läheb ja kukub ka, aga siit ei anta midagi Leoke. No nii, väga hea, väga hästi tehtud. Aga kahjuks out jääb lõpuks ikkagi Bulgaariale. Leoke võitles lõpuni. Aga jah, ei suutnud palli meile veel säilitada. Eestis mängivatest meestest Leoke on ju, no jälle on see jalg õhus neile Audi viske ajal. Ja Stojčevile ja võetaksegi uuesti ära. Kaks vale auti ühelt mehelt mängu vältel ja no nii konkreetsed vale audid, et see on lausa ütleme pehmelt öeldes humoorikas. Loodetavasti see humoorikus meile nüüd muidugi kätte ei maksa, et eestlased laisaks ei muutu. Ei, siin küll. No kuule. Ma olen küll päris kaugel, aga tundus, et Ivanov oli ikka No, kui ta seal ikkagi vabandab, siis ilmselt läks pihta, aga siit eemalt tundus küll, et see vahe mängijate vahel oli päris suur. Aga Ivanov läks ikkagi väga konkreetselt talde ees olukorda. Loodetavasti näeme kordusest ka väga palju prominente on ka seda kohtumist väisamas. Teiste hulgas Eesti meeste koondis, kes samuti tribüünil omadele kaas elab. Aga jätkame ja pääseb Ivanov ka. Palumets. Ai. No nüüd jooksid mõtted täiesti kokku. Hussar pakkus ette poole. Palumets sai
Kalumets sai aga aru, et tahab jalgapalli. Bulgaaria teeb veel kaks vahetust, platsit tuleb ära Šopov ja tema asemel sekkub Roberto Raičev. Mees, kes on 17, aga mina seda nägu vaadates ma oleks pakkunud, ta näeb välja nagu veidi vanem Hakim Ziyech. Lisaks tuleb ära ka Kristjan Stojanov, kes siis penalti põhjustas ja Saksamaa poiss Emanuel Mirčev on nüüd väljakul. Ehk siis ainus mees Bulgaaria koondises, kes ei mängi Bulgaarias igapäevast jalgpalli, vaid hoopis Saksamaal Hamburgis sündinud mees. Ja nii on. Nüüd ta siis ka Eestimaa pinnal väljakul. Nikita Vassiljev on Eesti poolelt tulemas. Ja Nikita Ivanovi mäng on lõppenud. Ivanovilt samuti väga korralik lahing täna bulgaarlaste vastu ja selle aplausi, mis ta publikult saab, on see mees igati välja teeninud. Kõigil on need vale audid ikka täiesti uskumatud asjad, see ei ole võimalik. See ei ole võimalik, et sa oled U21 EM valik mängus sellised asju. Nikolov kutsub ka oma mehi korral, et kui mis asjade korraldate. See on täiesti uskumatu. Kolmas vale out selles mängus ja kõik, no ei ole isegi kuidagi mingi pika audi viske pealt, et ta ala kogemata kuidagi kaotad tasakaalu või ma ei tea, mis iganes need vale outide põhjused saavad olla. Lihtsalt hüppad üles, tõstad ühe jala üles audi viske ajal, no sa ju tead, et seda ei tohi teha. Aga bulgaarlased on seda päris mitu korda täna teinud. Leoke tegutseb hästi, tema siis ainus mees esiliigast, kes Eesti koondisel platsil. Alkoosseisus olid ju premium liiga mehed, noh okei, okay, Kaur Kivila on mänginud Flora Dubli eest ainult esiliigat, aga ikkagi ka esindusmeeskonna juures toimetab. Ja siis muidugi võõrama mehed ka, Kuraksin ja, või vabandus mitte Kuraksin, Palumets ja Vetkal. Eestil nurga löök kasutada. Vassiljev annab hästi keerab, aga see keerab täpselt. Andrejevile kätte vahele. Pikk pall läheb teele, see läheb sinna Raičevi peale, aga Vetkal on hästi positsioonis ja suudab palli eemale lükata. Siiski teine pall langeb bulgaarlastele ja saab Bulgaari hakata uuesti tasapisi Eesti värava poole liikuma. Ilijev hästi mängitakse, aga no mine nüüd. Verhut räägib kellegagi pingilt ka natukene, et nõnda suurde elevus ei tasu sattuda, aga siin ja, natukene jäävad küsimärgid õhku, et kas Martin Vetkal tõesti tegi vea. Tenderduskaristus alasse, seal on kõige kõrgemal Kevor Palumets, kas saavad minema löödud ka nõutakse, jälle nõuavad midagi bulgaarlased ja hoiavad peast kinni. Aga Verhut ei anna. See meile sobib. Veel kord bulgaarlastelt pall karistus alasse, see on Kivila oma. See on Kivila oma ja pälvib sooja aplausi ka Eesti koondise väravavaht. No nii, pikk vise Kivilalt, väga pikk vise Vetkali peale, Benchev. Peaaegu oli Vetkal juba jooksu pääsemas. No ja kamandab Verhut Vetkali tahapoole, mida aeg edasi, seda enam on ka see kohtuniku tegevus ka publiku hulgas teatavaid küsimärke põhjustanud. Et natukene jah, ikkagi pinged on üleval ja Eesti tahab siit kindla peale võitu saada. Sest see mäng on küll täiesti võidetav, no nii Sillama, aga läheb palli ala pealt ikkagi ära. Petrov, Raičev. 17-aastane noor mängumees siis. Aga tuleb sealt Hussari pressingult välja. Nüüd on Hussari koht ühi, läheb mööda äärt Tsenov. Tsenov läheb, tema vastas nüüd liit, läheb sööt värav ette ka ja siit oi, pääseme päris napilt, aga Nikolov oli sinna olukorda sööstmas. Õnneks viimasel hetkel Tanel Tammik suutis teda piisavalt segada. Nurga löök jääb siit Bulgaariale. Jutustame midagi ka. Palumets on vist jutu peaobjekt, Nikolov kutsutakse ka.
Saabki kaardi või? Ei. Ja Nikolov saab kaardi. Ja, ja. Väga hea, väga hea. No jah, see ei käi nagu väga jalgpalli juurde sellised liigutused, aga eks siin seda enese kehtestamist tuleb natukene teha ka, muidu sa mängu ju ei võida. Nurga löök kasutada. Veel, no ikkagi. Palumets ja Nikolov. Ai, no see oli nüüd küll paha liigutus, tundus olevat kohtuniku poolt. Vaatame nii, Palumets võidab õhuvõitluse, kukuvad mehed. No nii Eesti, tule nüüd kontrasse, Leoke saab palli vedada, teisest äärest pakub Sillamaa. Leoke läheb, Leoke kogub kiirust, Leoke on uskumatult kiire võrreldes nende Bulgaaria poistega kukub ja siit tuleb karistuslöök Eestile. No Leoke ikka lihtsalt lükkas palli ette ja oli juba mööda jooksmas, aga siis said Bulgaaria poisid ka natukene hoo üles ja ikkagi jõudsid pidurdama. Aga seda õnneks vea hinnaga ja siit meile karistuslöök Nikita Vassiljev läheb uuesti palli taha. Viimati Eesti koondis sai valik mängus punkti kätte, kui ma nüüd praegu vaatan päris täpselt. Siis samuti Lätilt ja seda siis aastal 2020 sügisele, 3 aastat tagasi. 8. septembril ehk, et üks päev vähem kui 3 aastat tagasi. Kevar Palumets Nikita Vassiljev palli taga ja siit on meil nüüd võimalus veel midagi ilusat tekitada. Bulgaarlased tegid taktikalise lükke ja vahetasid mehed müüris ära asetuse, siis üks läks teise kohale. Vassiljev, see ender tuus ja sinna on kuraksin minemas selle peale, aga ei saa. No nii, Sõtšukov, temaga jookseb võidu. Petar Andreev, aga küll jaut jääb Eestile. Sõtšukovilt hea tegutsemine ja Eesti oma see siin on. Ai. No natuke vist on ikkagi need vahetused Eesti rütmi nagu lõhkunud. Leoke on küll väga positiivselt sekkunud Bulgaaria kaitseid proovile pannud ja seda ka edukalt. Ai, väga hea sööt Vetkalilt. No nii, tekitame nüüd. Nikita Vassiljev palliga läheb läbi sööt, aga liiga pikalt Leoke selle, liiga pikalt. Ja Plamen Andreev on väravast väljas ja noppib selle ära. Ai, nüüd saab Palumets natukene Bulgaaria kooli ka näha. Ai, nüüd löö minema. Tanel Tammik teeb seda ja ei saa Ilijev. Ei, mitte Ilijev, see oli Andreev, kes ei saa ikkagi õnneks. Silmitsi Kaur Kivilaga. Kevar Palumetsalt ka väike. Ikka küpsis ka hinge alla ja siis paneme edasi. Mingisugust vedeliku taolist asja ta sealt tribüünilt sai ja manustas. Nii et. Ehk annab veel jõudu juurde. No nii, nüüd on tulemas Bulgaaria Vetkal töötab väsimatult tagasi, aga vaat, see on siuke 17-aastase poisi löök. Autoriks Roberto Raitsev, kes vist ei saanud päris täpselt aru, kui kaugel ta väravast on. Igal juhul pani mingisuguse löögiürituse tööle ja see selliseid ei söö Kaur Kivila isegi hommikus ja üks need püüab ta une pealt ka kinni. Oi kui hea pikk pall läheb Nikita Vassiljevi peale, aga natukene jääb aeglaseks Vassiljev ja noppib siis Plamen Andreev Bulgaaria väravavaht selle palli endale. Ja Bulgaaria avab lühikesega Tsenov, Benchev. Kuraksin ka väsimatult töötab siin tal vastas. Tanel Tammik, Vetkal. Vetkal hästi keerab, kukub, ei ole midagi, ei, siin ei olnud tõesti mitte midagi. Vetkal teeb kõvasti tööd ja mängib nii, et vile läheb suhu, aga ei midagi, eduga ei näidata. Pall on Bulgaaria käes, Ilijev, tema vastas uuesti Vetkal. Vetkal nüüd saab natukene üle ka, aga siis läheb Ilijev juba natuke eputama ja kuraksin on omal kohal. See enderdus Palumets paneb jala vahele palgastist minema. Saksamaa poiss lükkab Benchevile, Saksamaa poiss siis Mirchev. No nii, Kuraksin.
võtab siit Eesti Laudi välja, väga hea tegutsemine. Emanuel Mirtšev ja esindanud ju ka Saksamaa noorte koondiseid. Seda siis küll mõnevõrra nooremas vanuseklassis U15, U16. Ja alates U18 vanuseklassist siis Bulgaaria rivistuses bulgaarlastest vanemate perre sündinud Saksamaal ja 1991. Aastal Emanuel Mirtševi vanemad Bulgaariast Saksamaale liikusid, kolisid. Ja võimata sellest on poeg osaliselt tõenäoliselt sportlike oskuste tõttu valinud vähemalt hetkel Bulgaaria koondise esindamise. Ai, hästi mängivad nüüd Hussar ja Kuraksin. Hussar pusib ja Hussar saabki läbi ja siis sekkub olukorda Mirtšev, kes läheb päris julgelt talde ees. Hussar võtab päikest ka natukene ja siin kohal tervitused Liisi Troskale, kes sai praegu ilmselt päris hea pildi. Aga Hussar ka kaval on aeratuse saatel küsib, et kas ei oleks seal võinud äkki puhuda natuke vilet. Aga seda pelge kohtunik Jasper Veerkuut ei teinud. Kevor Palumets palli taga tuleb pall esimesse posti, sinna saab jala vahele Nikolov ja saavad bulgaarlased minema lükatud. Vetkal hästi mängib ja korraks läks pall küll kontrolli alt ära, aga siis õnneks kõik hästi. Sotšukov proovib eemalt, aga natuke liiga nõrgaks jääb ja ei valmista sellega Andreevile raskuseid. Vetkal pikendab Leoke peaaegu sai palli kaasa ja siit oleks olnud küll hea. Hea joometi jooksu pista, see kahjuks ei tulnud praegu välja. Ja sulu seis oli tegelikult jõudnud Henri Leoke, aga lastakse mängida, sest pall jäi Bulgaariale ja sai Bulgaaria kohe vastu rünnakule tulla. No nii, läheb auti ära. Ja õnneks läks ära ja nii et bulgaarlaste rünnak jääb siin katki, teevad veel vahetuse. Platsilt tuleb siis ära Pentsev, kes siin alguses Mihailoviga ja nüüd edaspidi Kuraksiniga ära peal kõvasti madistas, nii et ta oli ka keel täitsa vesti peal olla. Ja tema asemel platsile siis Martin Atanasov mees, kes ei tundu olevat kuigi kõva jalgpallur. Vähemalt selle põhjal, mis tema CV näitab, CSKA 1948 tuubel meeskond. Et siis see CSKA 1948 ei ole mitte see Sofia CSKA, kus ka Karol Mets omal ajal mängis, vaid Bulgaarias kummalisel kombel kõrgliigas kaks klubi, Sofia CSKA ja Sofia CSKA 1948, mis on see juures täiesti erinevad klubid. Ja tema siis selle 1948 tuubel meeskonnas ja seal ka varu mees, nii et päris kummaline, et ta siin platsile pääses. Ütleb Nikita Vassiljev läheb natukene liiga agarelt ja teeb seal vea. Atanasov, no nii, loodame, et CV ei valeta ja et ei ole tegemist suuremasi jalgpalluriga, aga eks me selles saame vast natukese aja jooksul veenduda, mingil põhjusel ta ometi ikkagi koondises on. No nii, Atanasov üritab läbi söötu leida, aga see on liidule väga lihtne saak. No nii, Sillamaa, võta nüüd ja nüüd läheb Ramon Sillamaa vastase värava poole. Petrov on tal vastas ja on ka Saksamaa poiss juurde jõudnud ja jääb ikkagi pallist ilma, aga siin oli Ramon Sillamaal hea võimalus demonstreerida oma väletaid jalgu. Kahjuks ei õnnestunud ja jääb see üritus katki. Aga publika silm nähtavalt elamnes kohe, kui Sillamaa palli sai. No osalised muidugi selle tõttu, et võimalus isene, sest oli juba hea, aga eks need Sillamaa väledad jalad on ju teada tuntud. No nii, Sotšukov, ai, jälle jääb natukene puudu. Sotšukov oleks peaaegu, kui see viimane kannatõmme oleks õnnestunud, oleks ju pääsenud vastaste väravavahiga peaaegu üks ühele. Aga kahjuks jäi natukene puudu, aga teine poolega on ikkagi olnud üha enam Eesti mäng. Palumets. Liit. Ja küljaut jääb siit Eestile. Teeme veel ühe vahetuse. Patrik Kenro Veelma tuleb siis mängu. Ja talle teeb koha vabaks Daniil Kuraksin, kes saab ühe kõige soojama aplausi, mis siit tribüünilt täna saadud on. Ja Daniil Kuraksini mäng on lõppenud. Tema asemele Patrik Kenro Veelma Tartu Tammeka mängumees.
ja väga, väga kõva tööpäev Kuraksinilt üldse kõigilt Eesti, Eesti mängijatelt. Coming off the pitch was number 7, Daniil Kuraksin, and coming onto the pitch, number 21. Ussar vaatab, kellele auti visata. Vassiljev pakub, aga kuskilt pannakse juba, et mängi, mängi. Raitsev ja siit võetakse Eesti kasuks viga õnneks. Saksama poiss võtles kohe, et paneks hästi kiiresti. Aga, aga õnneks Belgia kohtunik sellist asja ei tolereeri. Ja Karistu Lööke jääb siit hoopis Eestile, ehkki tegelikult oli väga selline 50-50 olukord, et oleks võinud vabalt ka teisele poole anda. Vähemalt niimoodi tundus. Ussar. Tegelikult kõik Eesti vahetusmehed. Okei, võibolla Ramon Sillama on natukene isegi ebaõiglaselt vähe saanud palliga toimetada, aga, aga, aga kõik teised, kes on hetkel sekkunud, või no, kõik, kõik teised, ehk siis Vassiljev Leoke, ja Vassiljev Leoke on ju ikkagi väga, väga positiivselt mitte üllatanud, aga, aga ennast näidanud. Nii Vassiljev ja nurgalöök jääb siit Eestile Nikita Vassiljev samuti. No alguses võibolla tundus, et ei saa päris nii hästi käima, aga siis korraks natukene harjumisaega ja siis hakkas tulema. Nii et Nikita Vassiljev ka hetkel ikkagi selgelt üks Eesti rünnakute sellised arhitekte. Värskete jalgadega tuli. No nii, nüüd nurgalöök toimetada. Bulgaarlased mängivad ikkagi mees-mees kaitset pigem. Tuleb tsenderdus ja sealt on segadust kui palju ja on maas pikali meie Sander Aleks liit, aga ei tule sealt viga. Vetkal mängib sööduga, aga ai. Ja lõpuks Tanel Tammik teeb bulgaarlasele vea ja maha pikali jääb Stoichev. Tammik ka, ega tema armu ei anna naljalt. Siin näha prominente ka. Üldse tegelikult väga palju prominente siin tribüünil on, nii et ei jõuagi kõiki ära nimetada. Inimesi, kes Eesti jalgpallil ühel või teisel moel väga tähtsad. Martin Stoichevile on ka jalgpall kindlasti tähtis hetkel. Sai natukene haiget. Aga Bulgaaria jätkab alt lühikesega. Nikita Vassiljev läheb kohe ülevalt survet tegema. Pikem pall läheb teele. Tanel Tammik on kõige kõrgemal ja võidab selle õhuvõitluse. Veel ma suudab jätkata. No nii Sillama näita nüüd. Aga jääb pall liiga kaugele. Korraks juba tundus, et seal oleks võinud vabalt olla uuesti selline moment, kust Sillama oma väledaid jalgu oleks saanud demonstreerida, aga kahjuks mitte praegu. Kahjuks mitte praegu. Ja Sillama ikkagi ei ole ju tegelikult naturaalne tipuründaja ka. Aga ehkki ta muidugi oskab seal ka kindlasti mängida, aga, aga tõenäoliselt ääre peal oleks need väledad jalad võibolla isegi kasulikumad. Külje out jääb siit mingil põhjusel Bulgaariale. Ehkki keegi väga ei protesteeri, nii et ju siis oli ka kaugelt võibolla natukene väike silmavette ka mängus. No nii, saame palli endale. Palumets saleb nüüd kohtunik ette, kukub. Ei tule viga, Palumets nõuab küll, aga ei anta palju segadust lõpuks liit lõppuhtaks. Isenest oleks kift, kui Palumets oleks pelgas flaami keelt natukene sellises mahus tudeerinud, et kuidas kohtunikuga vestelda. Ega ma ei tea, võibolla seal vahepeal mõned sellised kodumaised sõnad Belgia kohtunikule ka öeldakse, aga jah. No vaatame, Belgial veel tuleb nüüd, oi, kui vabalt läheb korraks Ussarist mööda, aga siis jääb just kui ise magama Petar Andreejev. No nii, Eesti tule nüüd, Henri Leokesel jalades Sõtšukovil, ai. No Sõtšukovil ka jaladist on ikkagi juba natukene pehmed ja ei jõudnud see sööt läbi. Kahjuks. Kahjuks ei jõudnud see sööt läbi, aga mis teha? Siteerides klassikuid on nii nagu on, samal ajal Bulgaaria tulemas vasturünnakule. Tsenov. Tagant läbi Petrov. Leoke liidub küll kõvasti, aga bulgaarlaste sööt liigub päris hästi. Ilijev, no nii, ei, mitte nüüd. Sõtšukov on vastas, tuleb tsenderdus ka. Ussar on õhus kõige kõrgemal ja õnneks saab Tanel Tammik lõpuks palli minema löödud. No nii, Sillama, pane nüüd. Aga liiga kindlalt pea kõrgusel oli see pall Petrovil ja
ei olnud Bulgaaria koondise keskaitsel probleeme palli oma väravahile tagasi mängimisega. Bulgaarlaste peatreener Aleksandar Dimitrov on ka ikkagi päris äksi täis juba külejoone taga ja ässitab oma mehi julgemalt ja resoluutsemalt rünnakule. Sest no selge on see, et Bulgaaria jaoks on need ikkagi pigem kui paperi peale vaadata, siis kaotatud kaks punkti. Ai, nüüd liit hindab valesti. Ai, õnneks Kivila, õnneks Kaur Kivila praegu päästab Eesti. Väike vale arvestus Sander Aleks Liidult ja kohe oli Petar Andreev seda võimalust ära kasutamas, aga Kaur Kivila õnneks oli mees omal kohal. Hoolimata sellest, et viimase aasta vältel ei ole väga palju mängida saanud, siis näitab, et siin kannatab tassida küll. Nurgalööki läheb andma Roberto Raichev. Senderdus nii ja esimeses postis on kohe olemas Sõtšukov, kes lööb palli minema. Leoke, no nii, Sillamaa paku nüüd. Leoke jääb ikkagi pallist ilma, oli Andreev grammi võrra tugevam. Aga Vetkaliga koostöös saavad palli Eestile tagasi. Pikk pall läheb Sillamaale. No nii, Sillamaa, mine nüüd. Ai, jälle lähevad jalad alt ära. Seda oleme mitu korda juba selle mängu jooksul näinud, kuidas meestel ei püsi need korgid maa sees kinni. Ja kipuvad jalad alt ära minema. Esimesel poole ajal ju ka, ei, mitte esimesel poole, teise poole alguses Šapovalovil sarnane olukord ja veel paar korda. On olnud veel, ma nüüd natuke kiirustab, veel ma kiirustab selgelt. Oleks võinud siin rahulikult mängida veel palli, võtta palli omaks ja mängida tagant läbi või mida iganes vaadata rahulikult söötu, aga seda veel ma ei teinud. No nii, ärme nüüd siit ehita, Iliev, pall vasakule. Tsenov läheb Palumets tal vastas, Palumets on hästi vastas ja nurgalöök siit jääb uuesti Bulgaariale. Aga see tuleb nüüd ära hoida, ja võibolla, noh, mitte võibolla, siit võiks ise ka nõelata, see on täiesti võidetav mäng olnud, Ehkki Bulgaaria just kui peaks olema tugevam meeskond. No nii, tsenderdus läheb teele, Vetkal paneb jala vahel esipostist ja lööb palli minema. Teise palli nopib endale Atanasov, Atanasovilt uuesti pikk pall karistusalasse ja seal riputakse kõvasti Kaur Kivila on vastas. 3 üle minutit esimesele poole ja Vivans teisele poole jale tuleb ja need on vaja ära mängida. Kohtnik on lisanud mängule vähemalt 3 lisaminutit. 3 üle minutit siis. Ja Sõtšukov sai natukene haiget ka, aga ei ole hullu. Kivila võtab väga rahulikult ja paneb siis palli maha ka Nikolovil. Pea käis korraks niimoodi saapa ninade juurde ka, et kas tõesti peab uuesti minema jooksu. Atanasov on Veelmast sammu võrra ees, aga Veelma ka ikkagi piisavalt segas. Veelma ikkagi piisavalt segas teda, et ei suutnud Atanasov palli väljakul ja omadel hoida. Ja out jääb uuesti Eestile. 1,5 minutit natuke peale veel minna. Hussarilt pikk pall Veelma peale, seal on Petrov õhus kohal. Palumets võitleb ja saab lõpuks, ei saa palli kätte, Iliev. Vetkal kisub püksid jalast ära vastasel ja siit tuleb ikkagi viga ka. Ja Vetkal, jah, no igati õigustatult ka saab siit kollase kaardi kirja, see oleks küll päris hea lõppakord sellel mängul olnud, kui üks Bulgaaria mees pükstest ilma oleks jäänud. Bulgaarlased jälle ei ole rahul mitte millegagi. Ei saa üldse aru, et sealt, kus kohtunik ei saa, peaks palli mängu panema. No nii, hoiame nüüd selle ära. See võib olla vabalt selle mängu viimane võimalus ka. Ehkki no okei, minut on jäänud, võib olla tekib midagi veel. Sillamaa kamandatakse ka kaugemale sealt vastaste eest. Iliev on pallid, aga 8 mängu Bulgaaria A-koondises. Vaatame, mis siit välja mõeldakse. Läheb selline väga kõrge kaarega ja kaua lendav pall. Iliievil jala peal läheb Leoke eest läbi, aga kõmmutab üle. Siiski nurgalöök jääb siit veel.
No see peaks nüüd küll olema viimane võimalus selles mängus ega see ja noh, loodetavasti siit ikkagi suudame ära hoida selle asja. No see 1-1 oleks küll miinimum, mida Eesti koondis tänase pingutuse järel vääriks. Korralik pingutus on tehtud ja no nii. Raitsev palli taga ja sealt saavad eestlased minema löödud. Kas saame veel minema löödud? Vassiljev lööb puhtaks. 12 sekundit veel. Nii. Pall paremas säärde. Nikolov. Hoiame nüüd. Sõtšukov tal vastas. Nikolovilt tuleb tsenderdus ka. Palumets on õhus kõige kõrgemal. Lööb minema. Veelma ja Veelma võidab palli Eestile. Ja no nii. Tuleme korra veel. Veelmale tehakse viga ja see kohtumine on lõppenud. Eesti 1. Bulgaaria 1 ja seda aplausi väärib Eesti koondis täna küll igal juhul. Viimati 8. septembril 2020 EM-valikmäng Läti vastu. 1-1 viigiga lõppes toona ka. Ja see oli siis viimane kord, kui Eesti enne tänast valikmängus punkti teenis. Väravata koguni 14 mängu, 12 valikmängu järjest punktita ja nüüd on see siis murtud. Aleksandr Šapovalovi penalti oli see, mis ikkagi Eestile selle punkti täna päästab. Sest tegelikult, no siit oleks võinud vabalt rohkem ka välja võtta, aga täna tuleb selle seisuga ka rahul olla. Ärge teiega kuskile kaduge sellepärast, et toome teieni platsi äärest veel ka intervjuud. Eesti peatreener Sander Post, 1-1 viik Bulgaariaga, on see täna tulemus, millega saab rahule jääda? Ma arvan, et mängu vaadates on aus tulemus. Võibolla võimalus oli meil natuke rohkem, aga peab rahule olema sellega. No, Bulgaaria paberi peal ikkagi vaatad, Bulgaaria kõrgliga mehi päris palju võiks justkui olla tugevam, aga platsil olles ei tundunud, et Eesti poisid nagu väga palju kuidagi alla jääks, ei jäänud üldse alla justkui. Nii suurt vahet ei olnud kindlasti, et võibolla selline palliga pool neil oli parem kui meil, aga ma ütlen, et nad ei tekitanud meile väga palju vära võimalusi, et isegi meil olid paremad, et kaitses olime tublid ja sealt pealt ma arvan see 1-1 tuligi. No, Bulgaaria poisid tundusid olevat sellised keevalised, Eesti poisid mitte nii väga, aga natukene ikkagi läksime kaasa, aga lõpuks oli olukord selline, kus just kui Eesti poiste sellised tegevused võibolla provotseerisid bulgaarlasi isegi rohkem ajasid närvi. Kas see oli ka midagi, millest räägiti enne mängu või vaheajal, et nad sellised keevalised on ja võibolla natukene töödelda püüavad? Ei, me ei pööranud sellel tähelepanu. Võibolla võistkonna sees mängijad ise midagi rääksid, aga treenerite poolt kindlasti mitte.
No, nüüd on ikkagi see pikk väravate seeria ka murtud valikmängudes 14 mängu ilma väravata. Täna sai see sellest nii-öelda jagu. On sul tunne, et see U21 koondis erineb kuidagi nendest, mis on näiteks varem olnud? Sinu jaoks on muidugi esimene, aga mis sulle tundub, mis need põhilised erinevused võivad olla? Miks see koosseis eriline on? Ei, ma ei tahaks öelda, et või ma ei taha võrrelda nagu eelmised üle-eelmised U21 koondised. Et, sõpruskohtumised eelmine aasta Balti Rune näitse, et me lööme väravaid ja me oskame lüüa, et lihtsalt küsimuse realiseerimises. Selge, aitäh sulle ka. Ja Kevar Palumets peaks ka kohe-kohe meie juurde tulema. Siia meie poole ta tuleb nägu on igal juhul naerul, nii et sealt täna kindlasti tema jaoks ka pigem ikkagi võib-olla positiivne tulemus, aga eks ta siis vast räägib meile natuke rohkem ka. No tere Kevar, tule seisa natuke siia poole ka. No räägi üks viik, kas sina oled selle tulemusega täna rahul? Ma arvan küll, et meie tantsid endas kõike. Tahtsime küll kolme, aga ma arvan, et sellise mänguga üks punkt nagu Eesti koondise kohta on super. Mina arvan isiklikult, kaptenina. No sinul oli muidugi natukene teine kool all võib-olla kui mõnel teisel Eesti koondise mängijal, aga ütleme Bulgaaria kõrgliga mehed suuresti vastas on ju, aga seda taseme vahet ei tundunud üldse nii suurt olevat. Mina arvan ka, et me mängisime, muidugi nemad ei rohkem paljaga, aga me ka ikkagi mängisime ja näha oli, et meil oli rohkem tahtmist ja mentaliteet ja võitluse pealt momentid asjad ja ma arvan, kõik, kes Eesti liigades ka meil kõik mängisid väga hästi täna, et mõtsime maha kõige ees. Ma olen väga õnnelik, et me sellise mänguga saime kodupubliku ees alustada siis kodumänge. Kvalifikatsioonis. No see pikk väravata seeri on ka nüüd murtud. Mõtlesite te ka natuke selle peale, et ei ole neid punkte tulnud, ei ole neid väravaid tulnud täna tuli? Ei, eks ikka see on lisamotivatsioon, et eelmine aasta kahjuks igat pidi nulli ring, et väga hea, et teises mängus on nüüd lahti nagu mõlemad, nii väravad kui ka punkt, et tahtsime rohkem, oli täna veel tegelikult võimalusi rohkem, aga üks me oleme rahul. Oled sa nõus sellega, et tegelikult isegi pigem, kui oleks pidanud, ütleme, kui me mängiks korvpalli ja see mäng oleks pidanud lõppema ühe poole võiduga, siis see oleks pidanud olema sinisärkide mäng täna? Muidugi, ma arvan, et see mäng oli täiesti eestlaste oma, aga kahjuks seekord piirdume punktiga, aga õnnelik punkt ikkagi, me oleme rahul sellega. No bulgaarlased tundusid kohati sellised kehaliselt võib-olla veidi suuremad võimsamad 17-aastane poist tuli sisse platsile ja no, tundus nagu oleks võib-olla ikkagi vanus algaks number kolmega, aga kuidas sulle tundus platsil olles, on nad füüsiliselt tugevamad või mitte? Ma ütleks, et ma arvan, et kui sa võtad statistika lahti, siis me võitsime kindlalt rohkem tolle, et see suurus ei mängi midagi, kui sul on tahtmine põhjas, nii et ma arvan, et see suurus ei mängi niimoodi rolli, et me võitsime palju tolle täna ja selle üle ka ma arvan, et treenerite staff ja mängijad on ka väga õnnelikud. No räägi põgusalt enda tegemistest ka Belgias, kuidas läheb? No praegu oli natuke raskem periood, siuke vigastusest tulen tagasi, natukene füüsilist poolt on vaja veel juurde arendada ja loodetavasti nüüd, kui tagasi lähen, siis saab hea emotsiooni pealt minna ja küll tulevad ka Belgias minutid, ma olen enesekindel selles osas. No oled sa klubis nii-öelda bossidega rääkinud ka, et mis nii-öelda ootused sulle on, mis rollis siin nähakse? Sellist nagu üks ajale vestlust ei ole olnud, aga ma tean, et ma olen veel noor mängija, ma olen täielikult osa esindusest ja kui ma trennides tõestan, siis ma arvan, et see võimalus tuleb mul uuesti. Et ma tunnen, et mul läheb hästi peale vigastust ja küll see võimalus tuleb, ma olen esindus selles osas. Ehk vigastustega nüüd on kõik? Tahaks loota küll suvel, kui oli vigastatud, sai palju vaeva nähtud, et see hooaeg ei tuleks vigastusi ja ma tõesti loodan, et see hooaeg on täiesti vigastuste vaene hooaeg. No koondise juurde tulles kindlasti alati Eesti jalgpalluril välismalt tulla on ka selline positiivne tunne. On see ka kuidagi ikkagi selline mingi lisamotivatsioon nüüd, et sa tuled nagu eemalt ja kuidagi niimoodi? No võib-olla sellist lisamotivatsiooni ei anna, aga sellist ikkagi natuke teine tunne, et tuled siia, sul kõikide poistega saad oma keeles rääkida ja sellist koondise on ikka natuke alati erilisem. Sa esindad oma riiki ja sa saad seda ikka alati hästi esindada, nii et ma arvan, me saime sellega ka väga hästi täna hakkama, et me esindasime oma riiki väärikalt. Ja viimane küsimus, kas kohtunik, Belgia kohtunik sai flaamikeelseid tervitusi ka? Flaamikeeles ei saanud, aga nime pidi teadis, nii et Belgias kohtume ilmselt veel. Selge, aitäh sulle ka ja palju edu. Aitäh. Tavai. Võt nii, Eesti U21 koondis sai siis üle 14 mängu.
taas 14 valikmängu taas värava kirja ja üle 12 valikmängu punkti. Nii et väga pikk paus seljadaga, aga nüüd on see siis murtud ja Aleksandr Šapovalovi penalti 15. minutil oli siis see, mis Eestile selle viigi punkti siit tõi. Ehkki teisel poolel oli veel väga palju võimalusi ja ka esimese poole lõpus Eestil hoopis juhtima minna, siis kahjuks jäid need küll kasutamata, aga nagu Kevar Palumets rääkis, siis kindlasti väärt punkt ja selle tulemusega võime täna rahul olla. Mina tänan, et elasite ülekandele kaasa ja soovin kõigile ilusat õhtut. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.